ሰላም እንደምትሉ እንግዲህ ዛሬ በብሎክቼን ፎር IoT Security እዛ ላይ ነው የምናወራው። እንግዳዎቻችን 3 ናቸው። ጄ ያለ ዶክተር ወንድሙ እና ዶክተር ፕሮፌሰር ሀይሉ አሉ። ሶስታቸውን ደግሞ ዛሬ እናወራቸዋለን። በጣም አመሰግናለሁ ሁላችሁንም ጆይን ስላደረጋችሁን። በጣም እንግዲህ ሳታቋርጡ ይሄንን ሴሽኖች ለመካፈል የምትመጡ እንዳላችሁ ያለው እና በጣም እጅግ አድርጌ አመሰግናለሁ። ደግሞ ዛሬ ኢንቫይት ያደረግናቸው ገስቶቻችን በጣም በብዙ ስራዎች ላይ ያሉ ትልልቅ ሪሰርቾችን የሚሰሩ ኢትዮጵያውያን ናቸው። ስለዚህ ዛሬ የምናወራው በብሎክቼን ቴክኖሎጂ ላይ ነው። ብሎክቼን ቴክኖሎጂ በIoT Security ላይ ያለውን ኢምፓክት እና ያለውን ኢምፖርታንስ ነው የምናወራው። በዚሁ ሪሰርች እየሰሩ ያሉ ስለሆኑ ቶፒኩ ሞር ሬሌቫንት ነው ብዬ አስባለሁ እና ደግሞ ኤክስፐርቲዝም አላቸው ብዬ አምናለሁ። እንግዲህ ወደ ውይይታችን እንግዲህ ከመግባታችን በፊት እንተዋወቅ። ጄ ብቻውን አይደለም። ጄ ጋር ዶክተር ወንድሙ አለ። እዚህ ጋር ደግሞ ከሌላ ቦታ ዶክተር ሀይሉ ደግሞ አለ፣ ፕሮፌሰር ሀይሉ። ስለዚህ በተራ ኢንትሮዲዩስ ያደርጉልናል። ጄ ፕሊዝ ዳግባ። ኦኬ ቴፍ ታንክ ዩ በጣም አመሰግናለሁ እድሉን ስለሰጠን። ታንክ ዩ ሶ ማች ፎር ዘ ሃርድ ወርክ ደግሞ የምታደርገውና ይሄን ፕላትፎርም ኦፈር በማድረግ I think we are happy to see a lot of ኢትዮጵያኖችን በየተቀጣጣው የሚሰማሩትን በማድረግ ደስ ይለናል። I think this is a great platform. So ባጭሩ ጀምራለሁ። ጄይ ጀማል እባላለሁ። የምኖረው በአትላንታ ጆርጂያ ነው። ወደ 21 years IT ላይ ሰርቻለሁ። currently consult ማድረገው የዩኤስ ገቨርንመንት ኤጀንሲስ ነው, both in public health and CDC and CMS and FDA, also defense intelligence agencies side and support አደርጋለሁ. So I'm a senior technologist. Also I do drive innovations in blockchain IoT security በተመለከተ እሰራለሁ. In my education side ደግሞ I'm a PhD candidate at Morgan State University. Here HBCU የሚባለው ጥቁር ዩኒቨርሲቲ ከሚባለው አንዱ ነው እና we have a top tier 2 research center አለን። CAP ነው የሚባል it does a lot of NSA high level government agency ጋር involve ያደርጉ security research እንሰራለን በግራንት ማለት ነው። አንድ ቶፒክ ዛሬ የምናወራው ብሎክቼን እና IoT በተመለከተ እኔ እዛ ላይ I have a research area to do my PhD. ሌላ በፐርሰናል ሳይድ I live in Atlanta. I have a father of 2 daughters, one 18 and one 16, one senior, one sophomore. ይሄው ነው እንግዲህ እንቀጥላለን። የሚቀጥለው ደግሞ ቴፍ ባክ ቱ ዩ። እሺ ወንዴ በዛው አብሮ ስላለ ጄ ወንዴንም ብታስተዋውቀው በዛው። ዜና ፍሎር ላይ ኢንተር አድርገው እስከዛ ድረስ እና ወደ ሀይሉ እንሄዳለን። ዶክተር ሀይሉ ፕሮሲድ እና ከዛ ወደ ሮቴት እንትን። እሺ እኔ እኮ ወደዚህ መድረክ የሚመጣ አልመሰለኝም ነበረ። ካንተ ጋር ዘው አንድ ቦታ መስሎኝ ነበረ። ጥሩ ሀሳብ። Yeah, we are together but we are separate. We're in the same room. እሺ ዶክተር ሀይሉ ወንዴ እስኪመጣ ድረስ ዶክተር ሀይሉ ፕሊዝ go ahead. እሺ ይሰማል? አዎ ይሰማል። እሺ መልካም። ሀይሉ እባላለሁኝ። አሁን ያለሁት ሜሪላንድ ቤል ካምፕ የሚባል ቦታ ነው። ሞርጋን ዩኒቨርሲቲ መምህር ነኝ። እንደገናም ደግሞ ሪሰርች ሳይንቲስት ሆኜ እሰራለሁኝ። እንግዲህ ሪሰርች ሳይንቲስት መምህር ሆኜ የምሰራበት ቦታ ሞር ኦፍ 5G ሴኩሪቲ ላይ IoT security, data analytics, machine learning and AI based wireless communication ላይ ነው የምሰራው። ባጭሩ ለመናገር እኔም የሶስት ልጆች አባት ነኝ። እንግዲህ ምናልባትም ሌላ መናገር ያለብኝ ነገር ካለ ጥያቄዎች ከዛም በኋላ ሞር ቴክኒካል የሆኑት ነገሮች ላይ መናገር እችላለሁ። አጭር ለማድረግ ራሴን ለማስተዋወቅ ይሄን ያክል ነው። እሺ ዶክተር ቴንክ ዩ በጣም። ዶክተር ወንዴ ፕሊዝ go ahead. All right. Hello ቴፍ በጣም እናመሰግናለን ይሄን ኦፖርቹኒቲ ስለሰጣን ሀበሻ ኢንቴክ ላይ ቀርበን እንድንናገር። ኢን ሾርት
Wondimu Zegeye Hailu. I recently completed my doctoral program. ከዛ በፊት originally ከኢትዮጵያ ነኝ. I studied at Addis Ababa University, 5 ኪሎ Department of Electrical and Computer Engineering, major ያደረኩት በኮምፒውተር ኢንጂነሪንግ ነበር. Briefly ለግራድ ስተዲ ወደ ኢታሊ ከመሄዴ በፊት የተለያዩ ካምፓኒዎች mainly Commercial Bank of Ethiopia and the Chinese telecom company DTE as network engineer and radio frequency planning and optimization engineer ሆኜ ሰርቻለሁ. ከዛ grad study ያደረኩት ኢታሊ in computer and communication networks engineering. US የመጣሁት ለPhD program ነበር. So I researched a lot of areas ማለት ነው በዶክተራል ፕሮግራሚንግ ጊዜ mainly cyber security ላይ ነው የሰራሁት. machine learning for intrusion detection problems and solve ለማድረግ ማለት ነው. የተለያዩ ፕሮጀክቶችን on the side ሰርቻለሁ. computer and communication for healthcare application. Currently as MSF postdoc fellow ሆኜ የcyber security assurance policy ሰራለሁ. እዛ ሰዓት ላይ ከጄይ ጋር ተመሳሳይ ኤሪያ IoT blockchain application እዛ ላይ ሰራለሁ. as an adjunct professor ሆኜ during my doctoral programs አስተምር ነበር. I still do and startup venture cyber security ላይ ሰራለሁ. That's what I have in short. Thank you. ተገናለሁ እንዴ thank you በጣም እንግዲህ በጣም ትልልቅ ነገሮችን ነው የነገራችሁ. ብዙ ቶፒኮችን ዲስከቨር እንደምናደርግ አስባለሁ. እንግዲህ ስለ ራሳችሁ ይሄንን ካላችሁኝ ስለ ዛሬ ቶፒክ ዳይቭ እናድርግ. IoT ምንድነው? why IoT security is important. ስለሱ ደግሞ ምናልባት ብሎክቼንን ዘለን ከምንገባ IoT something እንደ big topic የሆነ ነው, እንደ big important የሆነ ቶፒክ በብዙ ኢንዱስትሪዎች it's not like የሆነ እንደ አዲስ ዲስከቨሪ አይደለም. አሁን it's a matured ሆኗል, ኢኮሲስተም ሆኗልና why IoT security ለምንድን ነው ዛሬ ፎከስ ማድረግ የፈለጋችሁት? why it is important? በዛው ላይ ደግሞ ቀጥሎ what are የሆነ የIoT ዲቫይስ የምንላቸው ነገሮች ምንድነው የሚያካትተው? in general like every device ላናወራ እንችላለን, everything ላናወራ እንችላለን, ግን on high level ስለነሱ ደግሞ ያው ተራ በተራ Jay you can start. Dr. Wondimu, you can go ahead in the next. Okay, thank you Tiff. So እንዳልከው IoT devices በተመለከተ is a big እና በጣም ትልቅ ሰፋ ያለ ቶፒክ ነው. ጫፍ ለመንካት IoT devices ማለት currently ቢሊዮን የሚቆጠሩ ነው እና ባናቃቸውም personal life ላይ የምንጠቀማቸው ነው. እንደ ሆም ቤት ውስጥ security, also all the way to like self-driving machine Tesla, also ደግሞ የኛ like for satellite level supply chain area እንደዛ ሁሉ IoT device አሉ እና personal health care ደግሞ ቢኬድ እንደዚሁ pacemakers, also አንዳንድ EHR data የሚያደርጉት ከነርሶች ጋር ከዶክተሮች ጋር የሚገናኙት ሁሉ device ናቸው. In a definition small devices so no some intelligence ያላቸው እና connectivity ያላቸው ናቸው. They can talk to other things. So it's a big smart city ያለ አሁን ብዙ ሲቲዎች እንደዛ ያደርጋሉ. home automation የሚባላል እንደገና all manufacturing የሚሰራው እንደዛ ነው. እንደዛ አድቫንስ በመሆኑ በጣም ደስ ይላል. because ቴክኖሎጂ ሙቭ ያደርጋል, ላይፋችን ኢዚ ያደርገዋል. ዋናው እሱ ነው ጥቅሙ. ግን ከዛ ተያይዞ ደግሞ ሴኩሪቲ እንዴት ነው? ለዛ ሰው አንድ ፔስ ሜከር ባስገባ ህርት ውስጥ ሞኒተር ማድረግ ይችላል ህርቱን. I can regulate emergency ሜድ ይችላል, 911 መጥራት ይችላል, first responders. ግን ያን ለማድረግ ደግሞ በተመሳሳይ ደግሞ መጥፎ ሰዎች የሚያስቡ አሉ, hackers or bad actors የምንላቸው adversary ይባላሉ በቴክኖሎጂ ላይ. እነሱ ደግሞ ያን ተጠቅመው ብዙ ነገሮች ሊያደርጉ ይችላሉና ሴኩሪቲ በዛ በኩል ያለው በጣም አልሄደም ከቴክኖሎጂ ጋር. አሁን ዌብሳይት ዌብ አፕሊኬሽን የምንለው ሁሉ መንሰራ በጣም ሴኩሪቲው በጎን ለጎን ስለሄደ እየተነከረ ነው ያለው እና at least we are in par with that. ይሄኛው ግን በጣም ላጋርጓል. ብዙ በቢሊየን ነው ሴኩሪቲ የሚወጡት
እነዚህ ዲቫይሶቹ እና ሴኩሪቲያቸው በጣም ነውና ይሄ አንድ ቢግ ኮንሰርን ነው በፕራይቬትም ሴክተር ሆነ በፐብሊክ ሴክተር በገቨርንመንት ሴክተርም ይሄ ነገር ላግ ያደረገ ነውና አሁን እንደገና ፎከስ ማድረግ ያለብን IoT Security ላይ ነው የሚለው ነገር መጥቷል በዴፊኒሽን ይሄ ነው እንግዲህ ለሌሎች ደግሞ መድረኩን ለቀቀለው እሺ ቴንክ ዩ በጣም So Jay ካነሳው ላይ ለመጨመር he mentioned IoT security ማለት ነው እና እነዚህ IoT devices ምንላቸው እሱ ኢላቦሬት እንዳደረገው የተለያየ ሴክተር ላይ እናገኛቸዋለን በቀላሉ አሁን ለምሳሌ ለማንሳት ብንፈልግ ቤታችን currently በጣም ስማርት የሆኑ ነው back then በራውን ለምሳሌ የቤታችን ብናስብ ኖርማል የሆነ ሃንድል የሆነ ዶር ማኑዋል የሆነ ኪሎክ ነው ነበረን አሁን ምን ሆኗል ቢካም ዲጂታይዝድ ሆኖ ፒን ሎክ አድርገን ሙቭን አድርገን እንገባለን አሁን አንዳንድ ፎር ኤግዛምፕል ቤቶችን ብናይ ላይክ ኤርቢኤንቢ you have self check in እና check out ማድረግ ትችላለህ so random የሆነ የሚቀያየር ኪ ሴትአፕ ያደርጉልህና ከፍተህ ትገባለህ ማለት ነው without የኤርቢኤንቢ ኦነሮቹ ሳይኖሩ ማለት ነው አሁን ያ በቀላሉ ኮንሲደር እናደርገው IoT ዲቫይስ ነው currently ቤቶችን ስናይ ፍሪጆቹም ስማርት የሆኑ ነው we have nest control system አለ ቴርሞስታት ማለት ነው everything ከኢንተርኔት ኮኔክትድ ሆኖ ምናወራ so IoT ስንል ኢንተርኔት ኦፍ ቲንግስ ማለት ነው ሊትራል ዴፊኒሽኑ ያ ማለት ምንድነው በኢንተርኔት ኮኔክትድ የሆኑ for a common functionality ወይም different functionality perform ማድረግ የሚችሉ things ናቸው what are those things smart የሆኑ things ናቸው so the things refers to smart things that can communicate maybe data save ሊያደርጉ ይችላሉ የሆነ ነገር ኮንትሮል ለማድረግ ይችላሉ for example smart fridge ካለ በአፕሊኬሽን ሪሞትሊ ሆነን if our fridge is smart it can be considered smart things which is part of internet network የሆነ ስማርት ዲቫይስ ነው ማለት ነው ሪሞትሊ ኮንትሮል ማድረግ እንችላለን በአፕ ከቤታችን ሆነን ቴርሞስታታችንን we can access it remotely ቤታችንን ኤሲውን አጥፍተነው ሄደን ከሆነ ከቤታችን ከመድረሳችን በፊት ዋርም አፕ እንዲያደርግ ኢንክሪዝ አድርገን ወይ ማስነስተው መጠበቅ እንችላለን all those are part of internet of things እና ኤሪያው የሲምፕል ስማርት ሆም ባነሳም everywhere sector ላይ አሉ ጄይ ቀደም እንዳነሳው ማለት ነው so as we go deep dive ያነሳናቸው እንሄዳለን just to not to cover a lot of time let me stop here thank you ዶክተር ወንድሙ ዶክተር አይሎ መጨመሪያው ነገር ካለ thank you አሁን ጄይ እና ወንድሙ የተናገሩት እንዳለ ሆኖ just definition internet of things የምትለዋ ዲቫይስ ከሚለው ጋር አንድ ናቸው ዲቫይስ የምንለው ደግሞ ቤታችን ካሉ ኢንተርኔት ጋር ኮኔክት ልናደርጋቸው የምንችላቸው ዲቫይሶችን ለመናገር ነው ለምሳሌ በአሁኑ ሰዓት ቲቪያችን ስማርት ነው ቲቪው ቲንግ የምንለው ነው ሪፍሪጀሬተርስ አሁን ስማርት ሆነዋል ከኢንተርኔት ጋር መገናኘት ይችላሉ ቲንግ ነው ከዛም ባለፈ ለምሳሌ ካሜራ ልንገጥም እንችላለን ቤታችን ላይ እሷ ብቻዋን ቲንግ ብለን የምናስባት ዲቫይስ ናት እነኚህ ደግሞ እርስ በርሳቸው ሊገናኙ ይችላሉ እርስ በርሳቸው ኮሙኒኬት ያደርጋሉ እንደገና ደግሞ ከኢንተርኔት ጋር የተገናኙ ናቸው ስለዚህ ቤቱን በእነኚህ ስማርት ዲቫይሶች ምክንያት ቤቱ ስማርት ይሆናል ማለት ነው ምክንያቱም እኛ በመንፈልገው የትም ቦታ ላይ ሆነን በሞባይላችን እያንዳንዱን ዲቫይስ ኮንትሮል ማድረግ እንችላለን ቤታችን መከፈቱን ሰው በአካባቢው መኖሩን ሪፍሪጀሬተሩ ክፍት መሆን አለመሆኑን ዝግ መሆኑን እየሰራ መሆን አለመሆኑን ቴሌቪዥኑ ክፍት መሆን አለመሆኑን ሴንትራሊ ኮንትሮል ማድረግ እንችላለን ማለት ነው ማለት ነው ከኢንተርኔት ጋር ተገናኝተው እነዚህ ዲቫይሶች ቲንግ ብለናቸው ኢንተርኔት ኦፍ ቲንግስ ተብለው እንትን ይላሉ ግን vulnerability እዛው ውስጥ አለ ለምሳሌ ወንድሙ ሲናገር ሰምታችሁት ከሆነ ስማርት ሆም ላይ ስማርት ቢልዲንግ ስማርት ሆም የሚባሉ አሉ ስማርት ሜትር የሚባል አለ ለምሳሌ እኛ ጋር አሁን እየተሰራ ያለ
ከአንድ ተማሪያችን ጋር አብረን የምንሰራው ስማርት ሆም ስማርት ሜትር ይባላል። ለምሳሌ ስማርት ሜትር የቤታችን ላይ የሚገናኝ አንድ የምንጠቀምበትን ፓወር ቤታችን የሚጠቀመው በወር ምን ያክል ፓወር ነው፣ ያ ፓወር ደግሞ ምን ያክል ያስከፍላል የሚለው ሜትር አለች የምትቆጣጠር ማለት ነው። እሷ ስማርት ነች። ስማርት ግሪድ ደግሞ የሆነ ቦታ ላይ የሚያስከፍለን አካል የሚቆጣጠረው አለ። በዛ ምክንያት ሰዎች ወይንም ሴኩሪቲ ብሪች አድርገው መቼ እንደገባን ቤታችን መቼ እንደምንወጣ ምን እንደምንሰራ ኮንትሮል ሊያደርጉልን ይችላሉ። ያ ሴኩሪቲ ነው። ዲቫይሶችን በመጠቀም ኢንተርኔት ኦፍ ቲንግስን በመጠቀም ኢንትሩደርስ የምንላቸው መሀል ገብተው ቤታችን መቼ እንደገባን መቼ ምን እያደረግን ሬፍሪጀሬተሩን ነው እየተጠቀምን ያለ ነው የከፈት ነው ኦር ቲቪ ከፍተን እየተቀመጥን ነው፣ እያንዳንዱ ፐርሰናል የሆነ ኢንፎርሜሽናችንን መስረቅ ይችላሉ። ስለዚህ ኢንተርኔት ኦፍ ቲንግስ በአሁኑ ሰዓት በ2030 ይሄ ማለት ቢያንስ ከ9 ዓመት ወይም ከ8 ዓመት በኋላ እስከ 50 ቢሊዮን ሊደርሱ ይችላሉ ተብሎ ይታሰባል። ምክንያቱም እስካሁን ድረስ ሁላችንም ቤታችንን ስማርት አላደረግንም። ስማርት ሲቲ የሚባል አለ፣ ስማርት ቢልዲንግ የሚባል አለ። ይሄ ሁሉ ኢንተርኔት ኦፍ ቲንግስ አንድ ላይ ተገናኝተው ትራንስፖርቴሽን ሲስተም ላይ በየመንገዱ ስማርት ቲንግስ ሊሰቀሉ ይችላሉ። ስለዚህ ህይወታችን በሙሉ IoT ይሆናል ማለት ነው። በዚህ ምክንያት ደግሞ ህይወታችን እንቅስቃሴያችን IoT መሆኑ ብቻ ሳይሆን በዛው ልክ vulnerable እንሆናለን ማለት ነው። ምክንያቱም በቀላሉ ሰዎች ገብተው የእያንዳንዳችንን ኢንፎርሜሽን መጠቀም የሚችሉበት አጋጣሚ ስለሚፈጠር ትልቁ ሪሰርች በአሁኑ ሰዓት IoT ላይ ሴኩሪቲ ነው ማለት ነው። ምክንያቱም እንቅስቃሴያችን በሙሉ ከዚህ በኋላ IoT ላይ ዲፔንደንት ይሆናል ማለት ነው። በጣም አሪፍ። በጣም አመሰግናለሁ ሁላችሁንም። እንግዲህ ስለ IoT ቀደም ጄ የሆነ አንድ ምሳሌ አስታወሰኝ። የምድራው ሙቪ ላይ ያየሁትን አንድ ኢንሲደንት አስታወሰኝና እዛ ላይ ቴሮሪስቶች የሄርት ፔሰርን ሰርቀው እንትን ሃክ አድርገው ራንሰም ሲጠይቁ የነበረውን ሲን አስታወሰኝና የሴኩሪቲን ኢምፖርታንስ እና ደግሞ ሃይሊ ዴንጀረስ ሊሆን እንደሚችል በሰዎች ህይወት ላይም ደግሞ ኢምፓክት ሊኖረው እንደሚችል ቀደም አስታወሰኝና ቴንክ ዩ ፎር ዘ ኤክስፕላኔሽን። እስቲ ወደ ብሎክቼን ደግሞ እንምጣ። ምንድነው ብሎክቼን? ብሎክቼን ብለን ስናወራ ምንድነው እያወራን ያለ ነው? ኮድ ነው? ቴክኖሎጂ? is it የሆነ principle? is it የሆነ abstract የሆነ ነገር ወይስ something የሆነ እንትን አለው ልናየው ልንዳስሰው የምንችል ወይ ደግሞ at least በተለያየ መንገድ ሊሰራ የሚችል ነገር ነው? it's not just a concept. if it's just a concept እሱንም እናወራለን። if it's የሆነ ደግሞ ያለ ነገር ከሆነ እሱንም ደግሞ ሼር ብታደርጉ። እሺ ታንክ ዩ ቴፍ። ሶ እንዳልከው ብሎክቼን የሚባለው እንግዲህ ቲንክ የተጀመረው አውስቴ some people say 10 years 2017 anyway no from 8 to 10 years ነው። I think a lot of people የሚያውቁት ብሎክቼን ስትል ከዛ ይልቅ ቢትኮይን ብትል ብዙ oh I know bitcoin or crypto you know ethereum አሁን ደግሞ እንደ ETFs የሚለው አለ you know እንደዛ ነገሮች ስታይ you know ብዙ ሰው ያውቃልና so ያ ብሎክቼን ማለት ያኛው ሰርቭ የሚያደርግ አንደርላይን ቴክኖሎጂ ነው እና እንዳልከው የሚዳሰስ ነው የሚታይ ወይ ለሚለው ያ እንደ ሌላ ሶፍትዌሮች ኮር ነው at the end of the day በመጨረሻ ላይ ያው piece of bits and bytes የተጻፈ ነው እና ይሄ ቴክኖሎጂ ያው እንዳልከው እንደ ሌላ ቴክኖሎጂስ ኢንፍራስትራክቸር ላይ ዲፕሎይ ይደረጋል ሰርቨር ላይ ማለት ነው ማሽን ላይ ጫናል ሰው ኮድ ያደርገዋል ከሌላ ነገሮች ጋር ይገናኛል እና ይሄ ነገሩ ግን ብሎክቼን አዲስ አይዲያ አይደለም ብሎክቼን የመጣው ክሪፕቶግራፊ ከሚባለው ነው ያ ምንጩ ከዛ ነው ክሪፕቶግራፊ ማለት securely communicate የምናደርገው አሁን ለምሳሌ ወይ ኢንተርኔት ኢሜል ስንልክ ስንቀያየር አንዳንዴ ዲጂታሊ ሳይን አድርገዋል ማለት secret ነው እና ይሄ secret ደግሞ የመጣ ከድሮ ነው ባላረዝም ከድሮ in ancient time
ሶልጀሮችና ጀነራሎች ሲገናኙ ያው እኛ እንደምንለው በቅኔ እንደምትልከው ነገር መልእክት አላለም ያ ነው ሴክሬት ነገር ትልካለህ መፍቻ ይኖረዋል የሆነ ነገር መፍቻ እንደዛ እና ፕራይቬት እና ፐብሊክ የሚባሉት ናቸው እና ፐብሊክ ማለት ሰው የሚያውቀው ኪ ነው ፕራይቬት ማለት ቁልፍ ማለት ነው ለምሳሌ አሁን ቀላል ነገር ብዙ ጊዜ የማየው አሁን እንትን ሴፍ ድሮ ሴፍ የሚያውቀው ካለ ባንክ ሄደን ሴፍ ባክ ስትገዛ ሰውየው ያስገባ እዚህ ካለ ኖርዝ አሜሪካ ዩሮፕ ላለ ነው እንግዲህ ኢትዮጵያ ላይ ነው የሚገባ ይመስለኛል ሴፉን ስትገዛ ዋናው ስታስገባ ሰውየው እዛ ያለው ኢንቻርጅ ሆነ ይከፍትልሃል ትልቁን ቤት ማለት ነው ከዛም ተደሞ ስትሄድ ደግሞ ትንሿን ኩኪ አንተ ብቻ ነው ያለው ስለዚህ ያ ፐብሊክ ማለት ኤቭሪባዲ ነው ፕራይቬት ደግሞ ለአንተ ስፔሲፊክ ነውና እንደዛ ነውና the underlying blockchain ረሳ እንደዛ ነው አንድ ነገር ዲጂታሊ ትራንዛክሽን ሆነ ምን ስትልክ you have public and private key ከዛ ይመጣ ነው እንትኑ ብሎክቼን እና ለዛ ላይ ተመስርቶ ግን ኢንሃንስ አድርገው more complicated complex hack እንዳይሆን ረዘም ያለ ኪ ይኖረዋል ሁለተኛ ደግሞ አድ ያደረጉት ምንድነው immutable ማለት ብዙ ጊዜ ዳታቤዞች እንደምታየው ከሆነ አፕሊኬሽን እንሰራለን ስማችንም በየቦታው ኢንተርፕራይዝ ፕላትፎርም ከሆነ ምንም ዳታቤዝ አለ ስማችን የሚይዘው ቢዝነሳችን የሚይዘው በርስ ሰርቲፊኬታችን ምናምን ያ ኢሬስ ላይ ይደረግ ይችላል እኔ ዳታቤዝ አድሚኒስትሬሽን ከሆንኩ I can go erase and disappear that's what they say database administrator ከሆንኩ you have the key to the kingdom or admin ከሆንኩ root access ካለ ማለት ነው John Snowden that's what he did right so ለሚያውቁ ሰዎች ያኔ ሲሰራ NSA ትሬሱን ኢሬስ አድርጎ ነው ሄደው ያለ ለማድረግ አሁን ብሎክቼን ምንድነው የሚጠቀመው ኢሬስ አታደርገው that is the characteristic of blockchain አንድ ጊዜ ከጻፍከው ዳታቤዝ ውስጥ immutable database ማለት ነው ለዘላለም ይኖራል so ዛሬ ያረከው ትራንዛክሽን ኔክስት ለመምጣት ይችላል ከ10 አመት በኋላ ትመጣለህ ማለት ነው ያ ነው ዩኒክ ካራክተሪስቲክስ ኦፍ ብሎክቼን ማለት የማይሰረዝ የማይደለስ ትራንዛክሽን ይኖራል ማለት ትሬሰቢሊቲ እና አካውንታቢሊቲ ይኖራል እና ፎረንሲክ አሁን ላልከው ሴኩሪቲ ለአንድ ሰው ሃክ ቢያደርግበት the first thing is forensic analysis ነው ሰርቨሮችን አይዞሌት አድርገህ እና የፈለገ አንተ አድሚን ሩቲን ቢኖር ያ ነገር ለዘላለም ይኖራል ማለት ነው ያ አንድ ብሎክቼን ዩኒክ አደረገ ሁለተኛ ደግሞ እንደ አናውንስመንት ብሮድካስት ነው ማለት እኔ አንተን እዚህ ክለብ ያሉ ሀውሶች እንደ ብሎክቼን ኖድ ብንሆን ይሄን ዛሬ ያረግነውን ሀበሻ ኢንቶክ በዚህ ሰዓት በ1 ጀምሮ እስከ 2 በኢስተርን ስታንዳርድ ተደርጓል ወይ የሚለው ዊትነስ ታደርጋለህ yes ተደርጓል አይተናል ብሎ ያ ሁሉ ሰው ቮት ካረገ ያ ቮት ብሎክቼን ሪኮርድ ይሆናል ማለት ነው ስለዚህ ነው አንድ ሰው አይደለም 5 ሰው አይደለም 100 ሰው ሊሆን ይችላል 200 ነው ያ ሁሉ ሰው ዊትነስ ስላደረገ አንዱን ሰርቨር እንኳን ኢንፍራስትራክቸር ዲሳፕል ብታደርግ አንተ ኮፒ ያለ ዶክተር አሉ ዶክተር ወንድም ሌሎችም አሉ ማለት ነው so the two characteristic in blockchain አንዱ ኢሬስ አይደረግም ሁለተኛው ደግሞ ያ ትራንዛክሽን ዊትነስ አድርገናል ብለ እንትን ማለት ነው so ያ ምንድነው የሚጠቅም ማለት ነው አሁን የሃብ ዳታ ዲሞክራታይዜሽን አለ ሁሉ ሰው ማየት ይችላል ቪዚቢሊቲ ያለ ዲሰንትራላይዝ ነው ዳታ አሁን በየቦታ ነው ኮፒ ያለኝ አንተ ኮፒ ያለ እና ይሄ ሁለት ዩኒክ ካራክተሮች ለብሎክቼን በጣም ዩኒክ አድርጎታልና አሁን ያን ብሎክቼኑን ያላሩ ፕሌስስ one of financial fintech ይደረጋል ሄልቴክ ላይ ይደረጋል ክሪፕቶ ላይ ይደረጋል አንዱ ደግሞ እኔ ሪሰርች የማደርገው አሁን ይሄ IoT ዲቫይሶች ያሉትን ሴኩሪቲ አሁን በቢሊየን ነው በየአመቱ አሁን ወደ 20 ቢሊየን ይደርሳል ተብሎ በዚህ አመት እና ያኛውን ሁሉንም ማድረግ ባስችል ለምሳሌ ሜቢ ይሄ ጌም ለመጫወት IoT ዲቫይስስ ሜቢ don't have to secure expensive ላይ ግን አሁን ቅድም እንዳለው ሄልዝ ኬር ላይ እንዳልኩት ሞኒተሪንግ አሁን ትንሽ በኋላ እናወራለን የሳተላይት እንዳልነው ክሪቲካል ኢንፍራስትራክቸሮችን ሴኩር ለማድረግ ይሄን ብሎክቼን ይጠቅማል ብዬ እኔ በዛ ሪሰርች እየሰራሁ ነው ማለት ነው ይቅርታ ለሌንግዝ ዲስክሪሚኔሽን በጣም ሴት እንትን no problem the starting point እና I will continue with others እንግዲህ ጨርሻለሁ እሺ ምናልባት ዶክተር ወንዴ ትሉት ነገር አለ እዚህ ላይ so Jay mentioned እንዳደረገልህ እዚህ ብሎክቼን ቴክኖሎጂ ላይ maybe የኔን ታይም ልጠቀም እና የሰራው ፔፐር ነበር I was present there ሲያቀርብ ማለት ነው ሀፕኪንስ ነበር የቀረበው IEEE research paper የብሎክቼን for IoT project as part of his dissertation መስራት የጀመረው ነበርና NSF funded የሆነ FAO የሚባል ፕሮጀክት ነው which is 7 universities ያሉት እና ምንድነው currently focusing more የስማርት ሆምን ታርጌት በማድረግ የሚሰሩ ፕሮጀክት አሉ ማለት ነው among the 7 universities ትልቅ ዩኒቨርሲቲዎች like in the Hopkins, Dartmouth,
University of Michigan, Morgan አለበት, Tufts, University of Illinois, University of Maryland አለበት, and then Hopkins እንዳልኩት አለ 7 ዩኒቨርሲቲዎች የነበረ ፕሮጀክት ነው። Continuing from that project, Jay continue ያደረገበት የብሎክቼን እኔና እሱ again collaborate እናደርጋለን የብሎክቼን ቴክኖሎጂን for IoT ለመጠቀም ማለት ነው። እና currently አሁን አንዱ ፓርቲሲፔት የምናደርግበት ፕሮጀክት ያ FAO ከሚባለው ፕሮጀክት ኤክስቴንድ የተደረገው it's called Splice. You can check the website. It's splice-project.org. So ምንድነው Splice ማለት ምንድነው? Security and privacy in the life cycle of consumer electronics ነው። እና ምንድነው security and privacy ሁለት closely related የሆኑ ግን ሰው ዴፊኒሽኑን ትንሽ ለረቤት ኮንፊውዝ ያደርገዋል። security ስንል የምንጠቀምባቸውን ስማርት ዲቫይሶችን ሴኪዩር ማድረግ ወይም ሴፍ ጋርድ ማድረግ ነው። ፕራይቬሲ ስንል ደግሞ ምንድነው እነዚህ ስማርት ዲቫይሶቹ ዴታ ፕሮዲዩስ ያደርጋሉ አይደለ all of them ወይም ኮሙኒኬት በሚያደርጉበት ጊዜ አውተንቲኬሽንም ሊሆን ይችላል during all those period of time ኤክስቼንጅ የሚደረጉ ዴታዎች አሉ ሴቭ የሚደረጉ አሉ ያን ሴፍ ጋርድ ማድረግ ነው so that identity of deviceዎቹ ዩዘሮቹ or behind those devices ያለው ማንነት እንዳይታወቅ ያን ሴፍ ጋርድ ማድረግ ፕራይቬሲ ይባላል። So security, ለምሳሌ smart devices ወይ IoT devices ብትወስድ from their communication protocol stack from all the way from hardware level all the way to application and each of the layers for example 7 application layer when what we call open system interconnect የሚባለው layer የሚጠቀሙ ከሆነ እያንዳንዱ ቦታ ላይ ሴኩሪቲ vulnerability ይሆናል ያን ሴፍ ጋርድ ማድረግ ሴኩሪቲ ሜትሮሎጂዎች ይኖራሉ ማለት ነው። ፕራይቬሲ ስንል ደግሞ ዴታው ፕሮዲዩስ ያደረጉት አለ ያ ዴታ ማን ነው የሚጠቀመው ወይም ዴታ ሊኬጁን እንዴት ነው ፕሮቴክት የምናደርገውና ዴታ ሊኬጅ ወይም ፕራይቬሲ in two ways ሶልቭ ይደረጋል። አንዱ ፖሊሲ ነው። policy standard policy ይወጣል one of our professor who works in this professor Susan Landau she advises even the Senate of the US and all that she works extensively on policy and the other one privacy and resolve ደግሞ የሚደረገው ምንድነው you can use technologies that means security methodologiዎችን ይዘን ተጠቅመን ደግሞ ወይም ኢምፕሊመንት አድርገን ፕራይቬሲን ሴኩር ማድረግ እንችላለን ማለት ነው። እና አሁን ስማርት ሆምን ኮንሲደር ብናደርግ በጣም የተለያዩ አይነት ዲቫይሶች አሉ ዲፈረንት ማኑፋክቸረርስ የራሳቸው የሆነ ዲቫይስ አላቸው for example Google Home Apple Home Mini Home Pad ምናምን ያሉ እንደ ሀብ ተጠቅመው የራሳቸውን ዲቫይስ ስማርት ሆም ላይ ያለው ኢንተርኮኔክት ያደርጋሉ each of them they might use different communication protocol some of them proprietary የሆኑ some of them standard የሆኑ ለምሳሌ Wi-Fi is one protocol you have Bluetooth technology አለ Bluetooth low energy የሚባል አለ more efficient የሆነ in some way Bluetooth classic protocol and then you have Zigbee የሚባል protocol አለ and then you have trade protocol የሚባል አለ currently popular የሆነ እና there is a very big problem in terms of heterogeneity ማለት ነው የተለያየ protocol different type of manufacturers ያን issue resolve ለማድረግ what we call Zigbee Alliance የሚባል standard body ነበረ so አሁን currently a big progress ያለው ምንድነው this Zigbee Alliance ራሳቸውን rename አድርገዋል ምክንያቱም they were Zigbee protocolን ያመጡት እነሱ ነበሩ for IoT devices የሚሆነው ማለት ነው አሁን ምን ሆኑ they created one standard body they call it connectivity standard alliance ወይም CSA ተብሎ rename ተደርጓል they came up with a protocol known as connected home over IP so ምንድነው ያን heterogeneity different protocolን avoid ለማድረግ connected home over IP ብለው ጀመሩት እና I participate in that project and now they call it matter protocol ይሉታል እና ይሄን heterogeneity problem resolve ያደርጋል ተብሎ ይጠበቃል ገና ፕሮቶታይፕ ነው ያሉት እንጂ አዲስ ያን ፕሮቶኮል ሰፖርት የሚያደርጉ ዲቫይሶች አልወጡም by 2022 early ይወጣሉ ተብሎ ይጠበቃሉ it's going to revolutionize the way we communicate IoT devices ማለት ነው እና I'm excited hopefully we'll see how it goes thank you I'll pass to Hailu. Okay, please go ahead, Dr. Hailu. እሺ አመሰግናለሁ ቴፍ
እኔ መናገር የምፈልገው ብሎክቼን ቤዝድ IoT in health care የሚለው ላይ የተወሰነች ነገር መናገር እፈልጋለሁ። ብሎክቼንን ዲፋይን አድርገው አሁን ዶክተር ወንድሙና ጄይ ተናግረዋል። ሞር ኦፍ እኔ መናገር የምፈልገው IoT application in health care የሚለው ላይ ብሎክቼንን ተጠቅመው IoT security in health care የሚለው ላይ የተወሰነች ነገር መናገር ስለፈለኩ ነው። እዚህ ላይ health care application IoT ለምሳሌ health center አለን ብለን እናስብ። ሆስፒታልስ ማንኛውም ሰው ሆስፒታል ሄዶ የፔሸንት ኢንፎርሜሽን ዳታቤዝ ውስጥ ይገባል። ምክንያቱም አንድ ስማችን ይኖራል፣ ፐርሰናል ኢንፎርሜሽን ይኖራል and at the same time diagnose ተደርጎ ኤግዛሚኔሽን ኢንፎርሜሽኑ ስለ እያንዳንዱ ፔሸንት ዳታቤዝ ውስጥ ይገባል። ያ ዳታቤዝ ውስጥ የገባ ኢንፎርሜሽን በሙሉ ሴኪዩር መሆን አለበት። ሴኪዩሪቲ እና ፕራይቬሲን ቅድም ወንድሙ ሲናገር ሰምታችሁ ተፈታል ብዬ አስባለሁ። ብዙዎቻችሁ ለዛ አዲስ ትሆናላችሁ ብዬ አላስብም፣ ግን ኮንፊውዚንግ የሆኑ ነገሮች አሉ። አሁን የሄልዝ patient information has to be secured. It shouldn't be disclosed. ማንም ሰው ከፔሸንቱ ውጭ ያንን ማየት ወይንም ሼር መደረግ የለበትም። ሴኩሪቲ ስንል ሶስት ፒላሮች አሉ፣ CIA ይባላሉ። confidentiality, availability, integrity and availability ይባላሉ። CIA ተብለው 3 pillars ናቸው። ይሄ ነው ሴኩሪቲ ማለት በእነዚህ ሶስት ነገሮች ላይ ያጠነጠነ ነው። ኮንፊደንሻሊቲ የሚባለው ቅድም ጄይ ሲናገር ሰምታችሁ ከሆነ ኮንፊደንሻል ሆኖ ክሪፕቶግራፊክ ሜካኒዝምን ተጠቅሞ ኪዎች ይኖራሉ። ፕራይቬት ኪ፣ ፐብሊክ ኪ የሚባሉ ነገሮች አሉ። እነሱ ተጠቅመው ማንም ሰው ገብቶ እንዳያቸው ማድረግ ነው። ኮንፊደንሻል ናቸው እነዛ ኢንፎርሜሽን። የፔሸንት ኢንፎርሜሽን ኮንፊደንሻል ነው፣ ማንም ገብቶ ማየት አይችልም። እነኛን ኪ ከሌለው በር በኪ ነው ተከፍቶ የሚገባው፣ ከዛ በኋላ ይዘጋል። መግባት የሚችል ሰው ብቻ እንዲገባ ኪው ኖሮት መግባት እንዲችል የሚፈቀድለት እሱ አክሰሲቢሊቲ ወይም አቫይላቢሊቲ ይባላል። እንግዲህ ቅድም የነገርኳችሁ ሶስት ነገሮች አሉ። መጀመሪያ ኪ መኖር አለበት፣ መዘጋት አለበት በሩ ማንም እንዳይገባ። ኪዋን የሚይዛትና ገብቶ ማየት የሚፈቀድለት ሰው አቫይላቢሊቲ አክሰስ እንዲኖረው ይደረጋል ማለት ነው። ከገባ በኋላ ደግሞ ውስጥ ያሉ እቃዎች ይኖራሉ ቤት ውስጥ። ስለዚህ እነሱን መቀየር የለበትም፣ ወይንም ቦታ መቀየር የለበትም፣ ወይ ማጥፋት የለበትም፣ ወይንም መጨመር የለበትም ብለን የምናስብ ከሆነ ኢንተግሪቲው። ስለዚህ ሶስት ነገሮች ይኖራሉ። ፕራይቬሲ ግን የሚባለው ፐርሰናል ኢንፎርሜሽን በተመለከተ፣ ለምሳሌ የኔ ፓስወርድ ሊሆን ይችላል፣ ወይም የክሬዲት ካርድ ፒን ነምበር ሊሆን ይችላል፣ ኦር በርዝ ዴት ሊሆን ይችላል። እነኚህ ፕራይቬሲ ነው፣ የፐርሰናል ኢንፎርሜሽን። እነኚህን የጠበቀ መሆን አለበት። ሴኩሪቲ እና ፕራይቬሲ ብለን ስናስብ ሄልዝ ኬር ላይ የአንድ ፔሸንት ኢንፎርሜሽኑ በምንም ነገር ዲስክሎዝ መሆን ስለሌለበት it should be secured and it should be private ማለት ነው። ስለዚህ ሄልዝ ኬር ላይ ከዚህ ባለፈ የሴንትራል የሆነው ዳታቤዝ ውስጥ የሚቀመጠው። ሌላኛው ግን ለምሳሌ አንድ ሰው እድሜያቸው ትላልቅ ለሆኑ ሰዎች ሊሆን ይችላል፣ ወይንም ማንኛውም ሰው ዌሬብል ዲቫይስ የሚባሉ አሉ። ስማርት ዋች፣ ለምሳሌ ስማርት ዋች ላይ የልብ ትርታችንን ቴምፕሬቸር ሊሆን ይችላል፣ ወይም ሌሎች። ለምሳሌ አንድ በፕሮፖዛል ደረጃ ያለና እኔ እየሰራሁበት ያለው አንድ ሪሰርች ብነግራችሁ ሄልዝ ኬር ላይ ማለት ነው። በብል ኮንሰንትሬሽን ሌቭልን ቤት ውስጥ ኤልደርሊ ወይም ሽማግሌዎች የሚኖሩበት ቤት ላይ ብዙ ጊዜ ሰዎች ሞተው ሊገኙ ይችላሉ። ግን በትንፋሽ ውስጥ በብልስ አሉ። በብል በምንተነፍስበት ሰዓት ካፋችን የሚወጡ በብሎች አሉ። የዛን ኮንሰንትሬሽን ሌቭሉን ኮንትሮል የሚያደርጉ IoT ዲቫይስ ወይም ሴንሰርስ ማለት ነው። ያንን ሴንስ አድርጎ ቤት ውስጥ
የሰውየውን እንቅስቃሴ ኮንትሮል አድርገው ኢንፎርሜሽንን ለሄልዝ ሴንተሩ የሚልኩ then ሰውየው ጤነኛ መሆን አለመሆኑን ሪሞትሊ ኮንትሮል ማድረግ የሚችል ማለት ይሄ ዊሬብል ዲቫይስ ይባላሉ። ዊሬብል ዲቫይስ የሚባሉት ለምሳሌ ስማርት ዋች ቅድም የነገርኳችሁ እጅ ላይ የሚታሰር ኦር ልብሳችን ውስጥ የሚቀመጡ ሴንሰርስ እነኚህ ሄልዝ ኬር ዲቫይስ ብሎክቼንን ተጠቅመው የፔሸንቱን ኢንፎርሜሽን ለሴንተሩ ወይንም ለሚቆጣጠረው ዶክተር ኦር ፊዚሽያን ኢንፎርሜሽን የሚልኩ ግን ያ ኢንፎርሜሽን ሴኩርድ መሆን እንዳለበት ደግሞ ቅድም በተወሰነ መልኩ ለመናገር ሞክሬያለሁ። in any case blockchain based IoT in healthcare ብለን ነው አሁን እያወራን ያለ ነው። በዚች ቢያንስችን ኢንፎርሜሽን እንድታገኙ ከሚል ነው። አመሰግናለሁ። በጣም አመሰግናለሁ ዶክተር ኃይሉ። ምናልባት በድጋሚ ለጄ ድሉ ልስጥና ስለ ብሎክቼን ሪሰርች ቀደም ዶክተር ወንዴ ነግሮናል። ማለት መጨመር የምትፈልገው ነገር ካለ እዛ ላይ? Yeah, thank you TF and ያው እንደምታየው እንግዲህ ይሄ ቶፒክ በጣም ኦሽን ነው። እያንዳንዱ ራሱ ሰብ ቶፒክ እንኳን ሴሽን ይፈልጋል። ታፋፉን እንነካውና ዛሬማ ኃይሌ እንግዲህ continuously መቼም ይሄን እንደምናደርግ every quarterly ምናምን ምንድነው ነው. Just to add one thing, I know we are getting close to the top of the hour እና አንድ ነገር so we talked a lot of research እንዳልኩ ዶክተር ኃይሉና ዶክተር እንትና ዶክተር ወንድሙ ዶክተር ኃይሉ is my research lead ነው። ብዙ አብረን እንሰራለን in the academic space ግን እኔ አንደኛ ደግሞ ሌላ መስራ ፕሮፌሽናሊ ነው። I work for CGI Federal, it's a consulting firm ነው. Like in the Deloitte ምናምን and Accenture የምታውቁ ከሆነ I'm a senior technologist እና blockchain ነው የምሰራው። I build a blockchain product called Secure Data Fabric. ሊንኩን ያው ሼር ታደርጋለህ ቴፍ። so እዛ ላይ የሰራነው ነገር ምንድነው ለዲፌንስ ኢንተለጀንስ ኤጀንሲ ቻሌንጅ አለን ብለው ነው ያመጡት ስራ ማለት ነው። እና ቴክኖሎጂን ተጠቅማችሁ ሴኩሪቲ ቻሌንጃችንን ሶልቭ አድርጉልን ነው። እና ያመጡ ችግር ምንድነው አሁን በአሁኑ ጊዜ አላሮፍ ሺፕስ ሙቭ ያደርጋል እንደምታውቁት በዩኤስ ገቨርንመንት ፖሊሲ ላይ በተመሰረተ ነገር ላይ certain countries embargo ያላቸው አሉ እና የሺፕ ሙቭመንት across the ocean ላይ ኦፕን ኤሪያ የሚባሉት ላይ ያልፋል እና እነዛ ካንትሪዎች አድቨርሰሪ ሙቭ ሳይረግ በሳተላይት ነው የሚታየው እና ያ ሳተላይት ኢሜጅ እየታየ ያ ነገር ባሩጋ ያለባቸው ካንትሪዎች ወደ አንድ ሲያደርጉ they control እና if they እንደምታውቁት ብሬክ ሎ ከሆነ it's going to be international law ላይ ችግር ያመጣል ማለት ነው። እና ያን ሲያደርጉ አሁን የመጣው ምንድነው አድቨርሰሪዎቹ ያው እንደምታውቁት ስማርት ናቸው። they stay way ahead of us. ኢሜጅ ማኒፑሌት ያደርጋሉ። ዲፕ ፌክ የሚባለው ነገር ኤአይ የሚባለው ነገር አሁን የሰውን ቮይስ ማኒፑሌት ያደርጋሉ ኢሜጅ ያደርጋሉ እና እዚህ ላይ መጣ ችግር ምንድነው ሺፖቹን ክሮስ ባውንደሪ ሲያደርጉ ዲፈረንት ኦሽን ትሬተሪ ሲሄዱ ኢሜጁ ማኒፑሌት ያደርጉ ኢሜጁ እንዳለ ያደርጉና ግን ሺፑ ሌላ ቦታ ነው ሄደው so that means now ያንተ ያለህ ዳታ ዋጋ የለውም ማለት ነው። እዚህ አናሊስቶቹ በሳተላይት የሚያዩት ፌክ ዳታ ነው ቤዚካሊ ማለት ነው። ከዛ ሌቭል ነው እና ፐብሊሽ ነው ቪዲዮ ሊንክ ማለትና ያሉት እና ይሄን ነገር ለመቆጣጠር እኛ የምንፈልገው ምንድነው እነዛ IoT ዲቫይሶች ናቸው ሴንሰሮችን ዳታ የሚልኩት ወደ ላይ ወደ ኮምፒውተሩ ማለት ነው። ብዙዎቹ ኮማንድ ሴንተር ተቀምጠው ነው ኦሪጂናል ሊሆን ይችላል ሚድልስ ሊሆን ይችላል ኤኒዌይ ነው የሚያዩት እና ያን ነገር ዳታ አውተንቲኬት ይሆንና IoT ዲቫይሱ ትክክለኛ IoT ዲቫይስ ነው የኛ IoT ዲቫይስ ነው የሚልከው ኢሜጁ ራሱ የመጣ የኛ ነው የሚለው ያን ነገር ቨሪፋይ ለማድረግ ቴክኖሎጂ ስሩልን ብለን ያን የሰራ ነው ማለት ነው። ያ እንግዲህ ምንድነው የሚያደርገው ከማጠቃለያው ዶክተር ኃይሉም ዶክተር ወንድም እንዳሉት ከሶርሱ IoT የማን ነው ሴኩሪቲ እንዳለው ዶክተር ኃይሉ እንደተጠቀሰው ኢንቲግሬትድ ሴኩሪቲ ይሄ ዲቫይስ የኛ ነው ወይ ትራንዛክሽኑ የኛ ነው ወይ የሚለው እያንዳንዱን እያየ ዳታውን አሰስ አድርጎ ያ this is intelligence accurate ነው ብሎ ለማረጋገጥ ነውና I know we are running out of time so እዛ ኤሪያ ላይ ነው ሰራሁት ማለት ነው። Secure Data Fabric ይባላል published product. You can research you can understand more but ካስፈለገ ደግሞ በሚቀጥለው ጊዜ በኤክስፓንድ እናደርጋለን ማለት ነው። እዚህ ላይ አቆማለሁ። back to you Tiff.
በጣም አመሰግናለሁ። እኔ በሚውት ሆኜ እያወራሁ ነበር። በጣም አመሰግናለሁ ጄ። እንግዲህ እነዚህን አሁን የዲስከስ ያደረግንባቸውን ሪሰርቾች ያሉንን ኢንፎርሜሽኖች ሼር እናደርጋለን። ለእኔ ሼር ያደረጋችሁኝን ያው ሊንክድን ላይም ስላላችሁ እናንተ ከእናንተም ጋር ኮኔክት ሊያደርጉ ይችላሉ። እዚህ ያሉት ኦዲየንሳችንም ፖድካስትም ላይ የሚሰሙን ማለት ነው። ምናልባት ጥያቄዎችን ወደ ኦዲየንስ ከመመለሳችን በፊት ምናልባት ስለ ሳይበር ሴኩሪቲ ፕሮፌሽን አሁን ስለ ብሎክቼን ስለተለያዩ በዚህ በተለይ ሴኩሪቲ ሪሌትድ የሆኑ ስራዎችን እና ትምህርቶችን መማርና ወይም እዛ ጆይን ማድረግ ለሚፈልጉ ሰዎች ምናልባት ልትነግሩን የምትችሉት ሪሶርስ ወይ ደግሞ ጋይድ ልታደርጉበት የምትችሉት ነገር ካለ እስቲ ቴክ ኢት አዌይ። Wondimu, you want to go first? Okay, so I'll go first. So regarding with the cyber security መግባት ለሚፈልጉ ሰዎች ወደ cyber security profession maybe ለመጀመርም ሊሆን ይችላል ወይም ደግሞ already professional ሆነው ካሪየራቸውን ወደ cyber security boot start ማድረግ ለሚፈልጉ ሰዎች even new starting students የተለያየ አድቫይስ መስጠት ይቻላል። ሳይበር ሴኩሪቲ በጣም ብሮድ ነው። ኮመን የሚባል አባባል አለ። ምንድነው የሚባለው? you can never be an expert in cyber security ማለት አይቻልም ይባላል ብዙ ጊዜ። ምክንያቱም ምንድነው በጣም ብሮድ ከመሆኑ የተነሳ even the US federal government ምንድነው የጀመረው few years back ሌሰኖችን ወይም የሳይበር ሴኩሪቲ ኖሌጅ እና ለርኒንግ ዩኒቶችን በዲፓርትመንት ኦፍ ሆምላንድ ሴኩሪቲ እና በናሽናል ሴኩሪቲ ኤጀንሲ በደንብ ከስተማይዝ ተደርገው ዲፈረንት ፊልድስ ኦፍ ስተዲ ሳይበር ሴኩሪቲ አውጥተው ሳይበር ሴኩሪቲን ጋይድላይን አስቀምጠን በዚህ ኤሪያ ላይ አሁን ለምሳሌ ዲጂታል ፎረንሲክስ ከሆነ የሆነ የሳይበር ኤክስፐርት ኢን ዲጂታል ፎረንሲክስ መሆን ከፈለገ ምን ለርኒንግ ዩኒቶችን ምን ኖሌጅ ዩኒቶችን ማሟላት አለበት። it might be theoretical ማወቅ ያለበት ነገር ሊሆን ይችላል። it might require to have ፕሮግራሚንግ ኖሌጅ ሊሆን ይችላል። ዲፈረንት ኦፕሬቲንግ ሲስተምስ ሊሆን ይችላል። አሁን ፎር ኤግዛምፕል ዲጂታል ፎረንሲክስ ከሆነ you may need linux or unix command line በጣም ኢምፖርታንት ነው። ሶ እነዛን ከስተማይዝ አድርገው ጀመሩ ማለት ነው። እና ብዙ ዩኒቨርሲቲዎች ላይ ምን ተጀመረ this program it's called Center of Academic Excellence for Cyber Defense Education and education ላይ ፎከስ የሚያደርገው ነው። the other one ደግሞ ምንድነው Center of Academic Excellence for Cyber Defense Research ይላል። so that means CAE CDE እና CAE CDR ይባላል። አሁን ምንድነው ለሪሰርቹም በጣም ሪሰርች ሴንተሮች ሳይበር ፎከስድ የሆኑ ሬጉሌት የሚደረጉ by the government directly fund የሚደረጉ አሁን for example I can give you one center ሞርጋን አለ። so ሞርጋን CAE አካዳሚክስ አላቸው። when you finish up you get ፕሮግራሞችን መውሰድ ያለባሉ NSA እና ዲፓርትመንት ኦፍ ሆምላንድ ሴኩሪቲ ሪኮግናይዝ ያደረገው ሰርቲፊኬት ይሰጡሃል። እና ስፔሻላይዝ ያደረጉበት ፊልድ አለ። as you go more and more expand ያደረክ የተለያዩ ፊልዶችን መጨመር ይችላል። ሪሰርች ሴንተሮች ደግሞ አሁን በዩኒቨርሲቲ ኦፍ በሜሪላንድ ስቴት ፈንድ የሚደረግ ሳይበር ሴኩሪቲ ኤንድ አሹራንስ ፖሊሲ ካፕ ሴንተር ይባላሉ ሪሰርች ሴንተሮች። እና በዛ መሰረት ብዙ ሳይበር ፕሮፌሽናልን ማውጣት ነው። ግን አንድ አድቫይስ ምንድነው አሁን ለምሳሌ if you want to focus a certain area አሁን እነ ኒስት ማለት ነው ወይም ናሽናል ኢንስቲትዩት ፎር ስታንዳርድስ እንትን አውጥተዋል። they prepared different job specifications ማለት ነው። እና ያን የሆነ ስፔሲፊክ ኤሪያ የሚሄዱበትን አዲስ ከሆኑ they can choose way as you test the waters you can change ግን bootstrap የሚያደርጉ ሰዎች ወይም መቀየር የሚፈልጉ ያን ስፔሲፋይ አድርገው እነዛን ታርጌት አድርገው መውሰድ ያለባቸውን ያደርጉ ይችላሉ። ግን እንደዚህ አይነት ሴንተሮች አሉና instead of moving from one to another directly እንደዚህ አይነት ሴንተሮች ላይ ጆይን አድርጎ መቀጠልን እኔ more advise አደርጋለሁ። ያው ሰዓቱን እንትን እንዳለው I should pass it to Hailu እና Hailu he can say add additional on this point. Thank you Dr. Andy. Go ahead please. Okay. Thank you again.
ምናልባትም ወደ ሳይበር ሴኩሪቲ ላይ ሙቭ ማድረግ የሚፈልግ ሰው ወዶ ሳይሆን ስለሚገደድ ነው መግባት ያለበት ከዚህ በኋላ። ለምንድነው በሁለት ነገር ነው ይሄን ነገር ማለት የምፈልገው። ሁላችንም ከዚህ በኋላ ማንም ሴኩርድ አይደለም ከዚህ በኋላ። ይሄንን ቀድመን ማወቅ ይጠበቅብናል። ነገሮችን ማቅለል ነው እንጂ የምንችለው በአለም ላይ ከዚህ በኋላ ሴኩርድ ሆኖ መኖር የሚችል ሰው አይኖርም። ለምን ብለን ካሰብን ኢንዲፔንደንት አይደለም። ሰው ከዚህ በኋላ ከቴክኖሎጂካል ዲቫይስ ኢንዲፔንደንት መሆን አይችልም። ወይንም ቴክኖሎጂካል ዲቫይስን ሳይጠቀም መኖር የሚችል ሰው ከዚህ በኋላ ይኖራል ብዬ አልገምትም። አንችልም ከዚህ በኋላ። ምናልባትም በማናውቃቸው ዘመን ሴልፎን ኖረ አልኖረ ብዙም አያስጨንቀንም ነበር። አሁን ግን ሴልፎናችንን ቤት ጥለን 2 ሰዓት መሄድ በጣም የሚያስጨንቀን ዘመን ላይ ነው የደረሰው። አሁን IoT ዲቫይስ ወደፊት በጣም እየበዙ በመጡ ቁጥር ለምሳሌ በ2030 እስከ 50 ቢሊዮን የሚደርሱ በአለም ዙሪያ IoT ዲቫይሶች እኛ የምንጠቀምባቸው ዴይ ቱ ዴይ አክቲቪቲያችን እነሱ ላይ ዲፔንደንት የሚሆኑ አሉ ብለናል። እንደ ግለሰብ ብቻ ሳይሆን እንደ ሀገር የትኛውም ሀገር ከዚህ በኋላ ሴኩርድ ላይሆን የሚችልበት አጋጣሚ አለ። ሊሆን የሚችለው ምንድነው? በዛ ውስጥ እንዴት መኖር እንደምንችል ማወቅ ብቻ ነው። ኮኔክትድ በሆነ ዓለም ውስጥ እንዴት አድርገን ነው መኖር የምንችለው? በተቻለ መጠን ራሳችንን እንዴት ነው ሴኩር ማድረግ የምንችለው? ቤታችንን፣ ራሳችንን፣ አካባቢያችንን እንዴት ነው ሴኩር ማድረግ የምንችለው? ጥቅሙ አለ፣ ግን ከሱ ኤስኬፕ ማድረግ አንችልም። ስለዚህ መማር ይጠበቅብናል ማለት ነው። ስለዚህ በሁለት ነገር፣ አንደኛው ማምለጥ ስለማንችል መማር አለብን፣ በዛ ውስጥ መኖር አለብን። ካልሆነ ያው ራሳችንን እያታለልን እንኖራለን ማለት ነው። ለምሳሌ ሴልፎንን ማንኛውም ሰው ማየት ይችላል። ለምሳሌ የሆነ አንድ ከአማዞን ላይ ሊሆን ይችላል አንድ ነገር አዘን በሴልፎን በኮምፒውተራችን ብናዝ ከዛን ቀን ጀምሮ ያንን ተመሳሳይ የሆነ ነገር ይላክልናል። ሳናውቀው አድቨርታይዝ እየተደረገ የሚመስል ነገር። ወይንም ደግሞ ሴልፎናችሁን ሳትከፍቱት ቁጭ አድርጋችሁት ከጓደኛችሁ ጋር ከቤተሰቦቻችሁ ጋር እንደዚህ አይነት ዕቃ ፈልጋለሁ ብላችሁ ተናግራችሁ ከሆነ ምናልባት ቲቪ ላይ ሞባይላችሁ ላይ ዛሬ የተናገራችሁትን ነገር አድቨርታይዝ ሲያደርግ ታገኙታላችሁ። ማወቅ ያለባችሁ እየታየን እየተሰማን እንደሆነ ወቁ። በሴልፎናችን በተለያዩ ስማርት ዲቫይሶቻችን የምንናገረውን ነገር እየተቀበለ ፕሮሰስ እያደረገ ይሄ ማሽን ለርኒንግ ይባላል። AI አርቲፊሻል ኢንተለጀንስ ማለት ነው። ኤስኬፕ ማድረግ አንችልም። ስለዚህ መማሩ ግዴታ ይሆናል። ሁለተኛው ነጥብ መማር ያለብን ወደዛ ሙቭ ማድረግ ያለብን ደግሞ ከሌሎች ስራዎች በሙሉ ሳይበር ሴኩሪቲ ነክ የሆነ 25% ጆብ አቫይላቢሊቲ አለ። ከሌሎች አንፃር ሲታይ ሴኩሪቲን የተማረ ሰው ሳይበር ሴኩሪቲ ላይ የተማረ ሰው 25% ከሌላው የተሻለ የመቀጠር ፕሮባቢሊቲ አለው። ምክንያቱም ሁሉ ነገር አሁን ሴኩሪቲ ነው። አሁን ሙቭ እያደረግን ያለ ነው 5G ላይ ነው። 5G ማለት በቃ ፕሪዲክት የማናደርገው ዋየርለስ ኮሙኒኬሽን ሲስተም የተባሉ ነገሮች ሁሉ ተጠራቅመው በአንድ ኔትወርክ ውስጥ የሚመጡበት ዘመን ነው። ያ ደግሞ እጅግ በጣም ኃይለኛ የሆነ የሴኩሪቲ ኢሹ የሚጠይቅ ስለሆነ በጣም ብዙ ሰው የሚፈልግበት ዘመን ነው። ስለዚህ ይሄ ደግሞ በዚህ ጊዜ ይቆማል የምንለው አይደለም። ሴኩሪቲ ከዚህ በኋላ የበለጠ ኔትወርኩ 5G and beyond እየተባለ 6G ወደዛ የምንሄድበት ስለሆነ ሴኩሪቲ መቼም የማይወድቅ
የትምህርት አቅጣጫ ነው ሁላችንም ወደዛ መሄድ ብንችል አንድ የሥራ እድሉም እንደዚሁ አለ ብያቸዋለሁ ሁለተኛው ማለፍ ስለማንችል ከዚህ በኋላ ራሳችን ሴኩርድ ማድረግ የምንችለው በዚህ ውስጥ ስንኖር ብቻ ነው ስለዚህ ወደዛ ሙቭ ቢደረግ መልካም ነው ለማለት ነው አመሰግናለሁ በጣም አመሰግናለሁ ጥሩ አርጋችሁ ነው የነገራችሁን ጋይድ ለማድረግ የሞከራችሁበት መንገድ በጣም ደስ ይላል ምናልባት ወደ ኦዲየንስ ጥያቄ እንሄዳለን ግን እነሱን ኦዲየንሳችን እየጠበቅን ደግሞ አንድ ሌላ ከኦዲየንስ የመጣ ጥያቄ ልጠይቃችሁ ስለ ብሎክቼን እና ስለ IoT ስናወራ ያው ብዙ ጊዜ የምናወራው በዌስተርን ኢንቫይሮንመንት ላይ ያለውን ነገር ነው በተለይ ደግሞ ያው የሰለጠኑ ሀገሮች ናቸው አፎርድ አድርገው ራሱ IoTን ኢምፕሊመንት የማድረግ ነገር የምናየው ስለ ብሎክቼን ስናወራ ስለ IoT ዲቫይስ ስናወራ ወይ ደግሞ IoT ቴክኖሎጂ ስናወራ are we considering Africa ወይም ኢትዮጵያ ስንል ብለን ማሰብ እንችላለን ለኢትዮጵያ ማስፈላጊ ነው ብለን ማሰብ እንችላለን ነው ወይስ ዌስተርን ወርልድ ወይ ሲቪላይዝድ ወይም በጣም ፈርስት ወርልድ ለሚባሉት ሀገሮች ነው ይሄ ነገር ክሪቲካል የሆነው just maybe ቀልድ ነው ይሄ ኢትዮጵያ ስቲል ዩኒቨርሲቲዎች ኢንስቲትዩሽኖች በዘበኛ ነው የሚጠበቁት እዚህ ዌስት ላይ ስንመጣ ዘበኛ የለም ይፈልከው ቦታ ላይ እንደፈለክ መግባት መውጣት ይችላል there is a well equipped የሆነ ዲቫይሶች አሉ ጥበቃን የሚሰሩ ማለት ነውና are we thinking African Ethiopian በዚህ context Yeah, if I can take that in, I can let the others add to the panelists. Yeah, but I'm just saying, and I'll we are in, I think, economically developing countries in the Ethiopia, Sub-Saharan Africa, and South America. Yeah, we talked a lot here advance and examined an implication. Then the beauty part is, I think, ብዙ term ይጠቀሙታል I have to use one term leapfrog የሚባል እኛ እኔ እዚህ ስመጣ when I was to school and early 90 ነው መጣ በኢንተርኔት የምጠቀመው በDSL የሚባል ነው ማለት በቴሌፎን ላይ ነው እና አንድ ኢሜል ለማየት it takes 10 minutes እና በጣም ከዛ ብሮድባንድ መጣ ከዛ so my thing ነው አሁን የደረስ ነው እና ያኔ ሴሉላር በጣም እንትን ነው ችግር ነው ግን አሁን ዴቨሎፒንግ ኢኮኖሚካሊ ዴቨሎፒንግ ካንትሪስ እና ኢትዮጵያ ያን ከስሩ አድርገው ነው ሄዱት now everybody have a phone now you have text እና I think position የሚያረጋቸውና ዩኒክ የሚያረጋቸው እነዚህ ካንትሪዎች you have the ability to implement these things እና whether እንዳልከው and ግቢ የሚጠበቀው አንድ ቢዝነስ ዲሆን automation in person የሚለው yeah ግን in terms of blockchain specifically እንደው ልናገርና እኔ I get engaged a lot in Ethiopian technologies in technology በመሆን የተነሳ I always communicate with people back home I was there last year I'm going this year as well in during Christmas if people are in chat feel free to ping me and now we track now on a blockchain I don't know how many Ethiopians ወይ ይላሉ የሚያውቁ ከሆነ እንጂ already there Ethiopia Cardano የሚባል ካምፓኒ አለ 3 years ago በሳይንስ እና ቴክኖሎጂ ታቅፎ supply chain coffee track ለማድረግ means farm to table የሚል ነገር አለ the source አሁን ይሄ ethical sourcing የሚባል ነገር አለ እዚህ ማለት ነው Walmart ልቆ source አፕ ሎኬት እንደመጣ በብሎክቼን ላይ ያሳያሉ አሁን በአፕሉም ቢታረግ or it came from Oregon it came from bike or carbon free so many things አለ የኢትዮጵያም አሁን ገበሬው እና በመሃል ያለው ደላላ ፕራይሲንግ ስለሚያደርግ ፌር ማርኬት ስለማያገኘው ከዛ ጀምሮ ትራክ እናደርጋለን ብለው ካርድ ሆኖ ሳይን አድርጓል I think it was 2019 ምናምን 18 is still in the works ያ እየተደረገ ነው በቀደም ደግሞ እንዳየችሁት I think 3 months ago the same thing education tech ላይ all education on curriculum on certification blockchain so it's already there in IoT device በሰለኛ አሁን agri-tech የሚለው ላይ ፍላጎት አለንና ያ ፋርሚንግ እና ዌዘር for example አሁን ኢትዮጵያ በብዛት ገበሬ ነው እና where make a difference impact the area ነውና farming modernization farming እና ከዌዘር ጋር ቻሌንጅ ስላለ ያን ነገር እንዴት ነው ማሻሻል የሚቻለው ኢንፎርሜሽን አሁን ባለፈው አንበጣ ሲመጣ የተወረረው ምናምን ያን ነገር ፕሪቨንት ይሄ ሁሉ ነገር IoT ዲቫይስ እንትን ኮሌክት ዳታ ማድረግ ይቻላል እና እንዳልኩ እንደዚህ ሀገርን ባይሆን ኢትዮጵያ ራሱ ብዙ ኢኒሺዬቲቭዎች አሉ I don't know how many guys fintech
ዳይሬክቲቭ መጥቷል last year ይሄ ኦፖርቹኒቲ ለኢትዮጵያዎችና እንደኛ ደግሞ ኢትዮጵያኖች ላለነው የምንሰራውና እዛ ላይ ብዙ ኢኖቬሽን እየታሰበ ነው እና ያ it is there እንዳልከው እንደዚህ ፐብሊኬሽን ላይ ያኖር ይችላል እንደዚህ ኢቢክተስ ላይ ያኖር ይችላል እንጂ I think ኢትዮጵያና developing countries are tracking. I will stop there. በጣም thank you. one day hello ጨምሮስ ነገር አለ? እሺ ወንዴ እንትን ካላለ ካልተዘጋጀ እኔ መቀጠል እችላለሁ። ለአፍሪካ ለኢትዮጵያ ባላደጉ ሀገሮች ይመጥናሉ ይመስላል መልእክቱ ጥያቄው። ስለዚህ እውነት ነው ምንም የማይመጥነን ነገር የለም ሁሉም ነገር ይመጥነናል። ምክንያቱም አስፈላጊ እስከሆነ ድረስ የሚያስፈልግ ነገር ሁሉ ለኛም ያስፈልገናል ወይም በአለም ላይ መልካም የሆነው ነገር ሁሉ ያስፈልገናል። ብሎክቼን IoT ሁሉም ነገር ለእድገታችን መሰረት ነው። ትልቁ ችግር የሰው ኃይል አለን ወይ ይሄንን ራን የምናደርግበት ብሎክቼንንም ይሁን IoT ይሄን ራን ማድረግ የምንችልበት የሰው ኃይል አለን ወይ ካል የሰው ኃይል አለን በደንብ ሀገር ውስጥም ይሁን በጣም ብዙ ዩኒቨርሲቲዎች አሉ ሀገር ውስጥ ሞር ኦፍ ይሄ ኤሌክትሪካል እና ኮምፒውተር ኢንጂነሪንግ የተማሩ ልሂቃን አሉን ነው ብለን ካሰብን በደንብ አሉ። ልዩነቱ ምንድነው? እዚህ ዌስት ላይ የተማሩ ብዙ ሰዎች ሀገር ቤት ሄደው አሁን ሰዓት ስቴት ኦፍ the art የሚባለው አሁን ላይ ያለንበትን ቴክኖሎጂ ወደ እነሱ ትራንስፈር የማድረግ እንትን ነው አሁን የሚያስፈልገው እንጂ ቤዚክ የሆነውን ነገር የሚያውቁ በጣም ብዙ የሰው ኃይል አለ ኢትዮጵያም ውስጥ ይሁን እዚህም። ችግሩ ያንን መጠቀም መቻል ላይ ካልሆነ በስተቀር የሰው ኃይል በውጭም በውስጥም አለን። ብሎክቼንን IoTን ቅድም ለመናገር እንደሞከርኩት ከዚህ በኋላ ማምለጥ አንችልም። ሀገራትም ማምለጥ ስለማይችሉ ሀገራት መጠቀም ግዴታቸው ነው። ካልሆነ ለምሳሌ አፍሪካ ስንል ኢትዮጵያም ስላለች ይሄንን መጠቀም እስካልቻለች ድረስ በሌላ አነጋገር ይሄ ኒዮ ኮሎኒያሊዝም የሚባለው እንደገና መልሶ ጦር ሰብቀው ሳይሆን መልሰው ይገዟቸዋል። ምክንያቱም ባንክ ሲስተሙ ራሳቸው ኮንትሮል ማድረግ አይችሉም ማለት ነው። ብሎክቼንን ተጠቅመው ሴኩሪቲ ስትሮንግ የሆነ ሴኩሪቲ ሲስተም እስከሌለ ድረስ at any time ገንዘባቸው ሊወሰድባቸው ይችላል። ባንክ ሲስተም ላይ ሄዱ or የፓወር ስቴሽንስ አስቧቸው በቀላሉ ፓወር ስቴሽናቸው ዳውን ሊሆን ይችላል። ኢንትሩደርስ ገብተው ሊያጠፉባቸው ይችላሉ። አሁን ኢትዮጵያ ሃይድሮ ፓወር እየሰራች ነው አይደል? ዛሬ ግድቡ ችግር ላይ ግን ኖረው ይችላል እንጂ በኋላ ግን ኔትወርክ ሲስተሙ ላይ ኔትወርክ ሲደረግ በቀላሉ ሴኩርድ እስካልሆነ ድረስ ይሄ ሳይበር ሴኩሪቲ ላይ ተጠቅመው ቶታል ስራውን እንዳይሰራ ዳውን ማድረግ ይቻላል። ስለዚህ የሰርቫይቫል ጉዳይ ነው ግዴታ IoT መጠቀም ብሎክቼንን በተቻለ መጠን ደግሞ አፕላይ ማድረግ የሰርቫይቫል ጉዳይ ነው። ማምለጥ ስለማንችል የትኛውም ሀገር የትኛውም ኢንዲቪጁዋል ከዚህ በኋላ ማምለጥ አይችልም። ማምለጥ ካልቻለ በዛ ውስጥ እንዴት አድርጎ ዋይንቶ ማለፍ እንዳለበት ነው ያለበት። ስለዚህ የሰው ኃይል አለ ያንን ተጠቅሞ ሀገርን ድርጅቶችን ግለሰቦችን ሴኩር የማድረግ ግዴታ የሚጠበቅበት አካል መስራት አለበት። ይሄ ፖለቲሳይዝ ሊደረግ ይችላል or ሌላም ብዙ ነገሮች ሊኖሩ ይችላሉ። ችግሩ የሰው ኃይል ወይ ምናምን ሳይሆን ያንን የመጠቀም ችግር ነው። ያስፈልገናል በደንብ ያስፈልገናል። መጠቀም እስካልቻልን ድረስ እንጠፋለን። ከዚህ በኋላ በራሳችን ቆመን መሄድ አንችልም። ኢትዮጵያም በራሷ ቆማ መሄድ አትችልም። አፍሪካም በራሷ ቆማ መሄድ አትችልም መጠቀም እስካልቻለች ድረስ። ከዚህ በኋላ እንዳውም ከዌስተርን የበለጠ በአሁኑ ሰዓት የሚያስፈልጋቸው ዲቨሎፒንግ ካንትሪስ ናቸው። ምክንያቱም አሁን መጠቀም እስካልቻሉ ድረስ ነገ መጠቀም እንዳይችሉ መስራት የሚችሉ ሰዎች ይመጡባቸዋል።
ካሁኑ ቤዝ እስካላስቀመጡ ድረስ ማለት ነው። ስለዚህ ለሰርቫይቫል ነው ኢትዮጵያም አፍሪካም መጠቀም አለብን። በጣም አመሰግናለሁ ዶክተር። ሁላችሁም በጣም ጥሩ ኢንሳይትፉል በሆነ መንገድ ነው ይመለሳችሁልን። እንግዲህ ኦዲየንሶቻችን ጆይን አድርገውናል ለጥያቄ why please go ahead. All right, thank you. I cannot Amharic. I'm Eritrean, so I can Tigrinya and English. Yeah, don't worry, use English. All right, cool. So I assume like the discussion is more of like technical, and yeah, cool. So you guys can give me an idea or like just guess, or it could be not. Just don't worry if it's like a wrong answer. I just want some educated response. So first is like I assume the topic was blockchain for IoT security. So I assume it's on the software level, security on the software level, so that the hardware level security is not considered. So if so, like, did you guys recommend any blockchain infrastructures from the thought of blockchain infrastructures out there? Or I don't know, what do you guys think is best, to use one of the many blockchain infrastructures or like to have your own blockchain? So I don't know how is it to be the best, or like you can give me any response. Another one is regulations. I'm not sure, even in the West, the regulations are not yet ratified for blockchain and stuff. So considering Africa, Ethiopia, and all the places around there, and how do you guys think like regulations being done, and how long do you think it will take for the regulations to accept this blockchain? Because it will definitely check them, it will check everybody. So how do you think regulations will deal with it, and how long do you think will it take? They're just two questions: regulations and about the infrastructures. Yeah, thank you. So thank you, Wayne. Thank you. So I can take that, and I'll let the panelists add too. So definitely, why blockchain and the IoT for blockchain is a big topic also. So one of the leading IoT I'm not promoting any specific platform. I'm a senior technologist, so I have my own biases. But IOTA is one of the big platform vendors or offering I work with. So we actually do collaboration work. So this is a specific blockchain platform designed to work with IoT devices. So they do one thing for shipping, supply chain. For example, you ship stuff, for example, medicine, let's say vaccine. When you take vaccine from one port, either from New Jersey or Europe, it tracks the temperature. Also, when it goes through different territories, there is taxation, international, it pays the taxes, delivery time, traffic clearing. Also, all that's done through IOTA, and you can look at it. If you can ping me directly, message me. There's a lot of use cases done in that. Also, my counterparts in Europe, in Netherlands, they did the same thing, CGI, the commercial side of it. So IOTA is the leading. Not to say IOTA is the only one. It all depends what is your use case. Now, for example, in the school, in the how Dr. Wondimu mentioned, I did blockchain for IoT devices. There, our need was for transaction verifications, also forensic analysis, who had the chain of custody. When I say this IoT device belong to this constraint, for example, as Dr. Hailu said, in the hospital system. If you say that, you have to have a constraint of participants. It could be Minister of Health, it could be your clinics and the hospitals and so on. So all streams have a node that can participate. I'm sorry, I'm getting too technical, but to answer wise. So they will participate in that ecosystem. Then you have a chain of custody. So when you enter is like, for example, monitoring for COVID, respiratory diseases, or those kind of apparatus, you can add IoT devices and you can vet it. It is a known IoT devices. It will have ID and it will participate in that. And if transaction is done by that, for example, if a patient has, you have good code blue, and that code blue is called from the devices, that means it is vetted. Past
past event also for forensic analysis. What happened to that apparatus? Is that somebody hacked it and killed that person? The patient has passed away through negligence of service providers, healthcare providers, or it is act of God. All this can be vetted. So that is done through NEO. It's a new platform. It is Asia Pacific, so that's another one. So to say that also Hyperledger is there, it's like hybrid, private in public. So there is a multiple blockchains to do that. So that's one thing. That's the first. I hope that answers the first question in language. As I said, you can ping me if needed. So second is compliance and standards. So that is very good question. So it's a very, very early stage in here. So in my school for the TAO project, we work with NIST state art standards. So in Northern America, it means we set a standard. There's two things. One is guidance. Here is the things you should do or best practices. And another is this is the CMS do. For example, I consult for CDC. So for the CDC platform, we have authorization to operate. To get that license means you open a store. When you get a license, that with the inspection camp, the same thing as CDC. We have security engineers, security steward, they can investigate. They say, here are the 10 controls you have to have, login, this and this. So those areas, compliance, are very lagging. But the recommendation for IoT for blockchain standards in the work. So there is a working group for that. So it started from here. In Europe, we have a little bit strong relationship there because of consumer GDPR. So it's lagging. So I don't know. At the international level, I don't know it's going to get there. But at least for North America, there is standard body working with academia like us. We have for our lab in CAP Center, we have actually the private Dr. Dana. She is advisor. She's a NIST director. She's advising the school now. We also work with NSS and other agencies. Also in the enterprise level, we work with like CGI in manufacturing, also for IoT devices. Maybe I think, Dr. Wendy can elaborate on that. But we have that standard bodies going on. So it's in parallel. So you implement some things, and implementation kind of force, standard, standardization and speed to that. I think I will pass to Wendy. Is there anything you want to add, or Dr. Hailu? Yeah, so I can add some things on what Jay said. So like he mentioned, IoT is currently the best, not advocating for them, but suited for IoT applications. It is lightweight and it has a lot of advantages. Recently, I think within even a week, they never had smart contract support, but they released their specification. And then with respect to regulations, and so like Jay mentioned, you build something and as you go, you develop it. For example, to mention on that aspect, a very simple example, currently, we are forming a working relationship with Connectivity Security Alliance, CSA, formerly known as the Zigbee Alliance. That is the standardization body for different IoT communication protocols. I haven't yet signed an NDA, non-disclosure agreement, but I can tell you that the protocol which will be coming to avoid the heterogeneity problem in IoT communication, the Matter protocol, will definitely support blockchain. That's for sure. And using that idea that was revealed. One of the researches that we work with Jay actually is to add a blockchain application, and we are considering to use IOTA for that, and we are exploring IOTA. Another aspect that was not probably mentioned in terms of the security question that you asked on hardware. So IoT devices, or in general any device, can have security vulnerabilities in all of their protocol stacks. So looking into a hardware level, there are projects which are being done by some of our colleagues as part of their doctoral program. I think one of our colleague will be defending his dissertation on that. So this project is actually hardware security, such as looking into a chip level security, such as power leakage. So there are attacks that you can launch on hardwares. It's known as
One example, side channel attack, where you inject some power. Another one, you can collect data or the voltage and current fluctuations to even decrypt up to getting encryption keys. So they have done that. They have successfully they can easily get AES 128.256 encryption algorithm. They can get the encryption keys easily. So there are workers, but a lot of people tend to avoid the hardware security problem because it's so hard to do. If I tell you the amount of resource that you need to do those kind of labs, side channel kind of attacks is very expensive. The lab equipment could probably cost like $500,000. So there are workers which are going on. That's what I have. I probably cover some of the points that you mentioned in support of what Jay explained. So yeah. So Hailu, if you have any to add, please go. Oh, thank you. But I have no more to add on what Jay and Wonde said. It's well described. So Okay. I have nothing to add. Thank you. Okay, thank you so much. Thank you, Y, for the questions. I'm going to move you to the audience. Salsawi, am I saying it right? Yes. Thank you. Go ahead. Thank you, Tef. የተለያየ በጣም ብዙ ዳይቨርስ የሆኑ ቶፒኮች ላይ ያመጣ ስለምታወያቸው እንትኖች በጣም እናመሰግናለን። So I guess ወደ ጥያቄ ከመግባቴ በፊት ስለ I guess ብዙ እንግዶች ከሞርጋን ስቴት ዩኒቨርሲቲ ስላሉ I just በጣም ደስ የሚለኝ ዩኒቨርሲቲ ነው። በፊት አዲስ አበባ ዩኒቨርሲቲ ተማሪም አስተማሪም እያለው ዶክተር ያዕቆብ አስታጥቄ በጣም በተለያዩ ኦኬዥኖች ለአዲስ አበባ ዩኒቨርሲቲ፣ ባህር ዳር፣ ደብረ ብርሃን ላሉ ዩኒቨርሲቲዎች ከሞርጋን ስቴት ጋር በነበረ ሪሌሽንሺፕ ላብ ኢኩዊፕመንት በጣም ዩኒቨርሲቲዎችን ኢኩዊፕ ለማድረግ ብዙ ይሰሩ ነበርና because of that I have a ጥሩ ሜሞሪ ኦፍ ሞርጋን ስቴት። ያው ከቶፒኩ ጋር ባይገናኝም ጀስት እሱን እንትን ለማለት ነው መጀመሪያ ላይ። anyways coming back to the topic ያው መጠየቅ የምፈልገው more specifically on the blockchain side of the discussion ነውና ብዙ የብሎክቼን ሶልቭ ሊያደርጋቸው የሚሞክሩ ፕሮብሌሞች ላይ I guess በግርድፉ ብናየው ሁለት ኮምፖነንቶች ያሉ ይመስለኛል። አንደኛው አንድን ነገር ሪላየብሊ እና ትረስትወርዚ በሆነ መንገድ እንዴት ዲጂታሊ ሬከርድ እናደርጋለን። ለምሳሌ ቅድም የጠቀሳችሁት አሁን የአግሪካልቸር ላይ ትራክ ማድረግ ላይ ለምሳሌ አንደኛ ደረጃ ቡና ከሆነ ቦታ ሄዶ ሌላ ቦታ ሲሄድ እንዳልተቀላቀለ ትራክ አድርገን ትረስትወርዚ በሆነ መንገድ እንዴት ዲጂታሊ ሬከርድ እናደርጋለን የሚለው ፓርት አለ። and the second part is ሬከርድ ከተደረገ በኋላ ታምፐር ቢደረግ እንዴት ዲቴክት እናደርጋለን ወይ እንዴት ፕሪቨንት እናደርጋለን የሚለው ነው። እና I feel like blockchain ሁለተኛው ላይ በጣም እንትን ነው ሶልቭ የማድረግ ኬፓቢሊቲ ያለው ብዬ አስባለሁ። ነገር ግን የመጀመሪያው ብናየው ሳይሆን የፓብሊክ አሴት ትራክ ማድረግ ለምሳሌ መሬት ኦነርሺፕ በደንብ ተመዝግቦ ወይ አቬለብል ኦነርሺፕ ተመዝግበው ትክክለኛው የሆነው ኦነር ጋር ተላልፏል አልተላለፈው የሚለውን ትራክ እናደርግ ብንል የመጀመሪያው I think ቻሌንጅ ትረስትወርዚ በሆነ መንገድ እንዴት ያንን ዳታ ዲጂታሊ ሬከርድ እናደርጋለን የሚለው ነው። ራይት እሱኛው ላይ ብሎክቼን I don't know how that could help us, which is kind of the bigger problem ብዙ ጊዜ እንደሚታየኝ። and the second half which is ሬከርድ ከተደረጉ በኋላ እነዚህ ነገሮች ታምፐር እንዳይደረጉ የሚለው ደግሞ ከብሎክቼን ውጭ ነው በጣም ብዙ more straightforward የሆኑ ቴክኖሎጂዎች አሉና how do you guys see, what's your opinion እንዴት ነው ብሎክቼን እዚህ ጋር ሊጠቅመን የሚችለው in light of these challenges? እና probably ብዙ ጊዜ ሰምታችሁት ሊሆን ይችላል ይሄን ጥያቄ because it's one of the biggest I guess challenge of applying Bitcoin. I hope kind of the question is clear now. Yeah, that's all. Okay, so Tef, can I take this too? Since I'm in the blogging space. So thank you, Salsawi, but I'm not signalling, and thank you for mentioning Dr. Astatke, Dr. Yaku Astatke, we call him Dr. Astatke here. He's a mentor to us. I will ask Dr. Hailu to elaborate on that. So this is a Morgan State now, and of course we talked with Tef. I don't want to
still is the tender, but we're trying to have this quarterly base so we can bring people like Dr. Astatke, Dr. Getachew. We have people there, and in the research level, in the administration level, so definitely we'll catch up on that. But to come to your point, so blockchain is one, transparency and accountability, not tracing, record order, where it came from, source of truth. Where can I go? So you don't blame, casino, source of truth. This is where it started. It's a chain. It's a block of chain, block 1, 2, 3, 4, 5. So you should be able to trace. So in the source of truth in the two, that is one in Dalco. Which area? It's so big. So some people, I remember I was presenting one time, blockchain for IoT. Dr. Ravi, he's a known renowned professor at Johns Hopkins. He challenged me, he said, Jay, you have a hammer, you're looking for the nail. So he was saying, don't stick blockchain everything. Blockchain everything solar actually. And he problem on by Bitcoin hype is it's a business opportunity. A lot of companies say, I can do this in blockchain. You don't have to do everything blockchain. I think that's what how any company discovery component means. What do you need a blockchain or not? So I can pose that actually as a good one. It's a workflow. You can ask serious questions for your business person, if you're enterprise owner, personal owner, do I need a blockchain? Maybe you don't need a blockchain. Maybe it's simple, database is simple enough. For the sake of technology, you don't have to. You can use it where it advances. And Dalco, where a lot of challenge is source of truth. A lot of applications, what happens, when it happens, who did it. So so if we have a need for that, I think blockchain can do that. Also too, blockchain is not cheap. So that's one thing, you go to enterprise, we talk to them. So I advise NSF, I advise, FNME. So I had a discussion with FNME a couple of months back. It's just $1 trillion company, U.S. government. That's what they do, the housing or mortgage backing, So it's very complex. Also complexity, can you put blockchain in a 50 years infrastructure? Almost impossible sometimes, So complexity is worth of the time, worth of your money, Yahoo it's a study, feasibility study, even blockchain comes out of it, Do you need it for blockchain? Very good workflow, I can put that like infographic, And now, so the other one thing also I can mention is I think what I do as I call myself a technology explainer is when I go to meet my clients is try to explain in simple terms. And now, especially in the public sector, when I work for CDC and HSMS, there is association of blockchain with Bitcoin. We don't need Bitcoin. And I remember on CDC and early on when we did a blockchain POC, they were saying, gosh, I'm fighting, for those who doesn't know, a lot of time Bitcoin was used for dark money early on, for drug money, stuff like that. So they had a bad connotation from public health, space. So one epidemiologist told me, you tell me to use technology that I've been fighting. Means they fight, the fight that, and heroin, stuff like that. So it took a lot of education for them. Blockchain is a technology, it's an enabler to solve your problem. Bitcoin or Ethereum or Cardano or whatever, that is just another crypto built on a blockchain. So I think in early on, that distinction, it serves well. If you try to enter business, even to understand the technology is, it has something to do with the blockchain, Bitcoin, it has nothing to do. That's what I said, So I think a lot of confusion of that down. The first thing you hear is blockchain, say, I don't want to do crypto, I don't want to do Bitcoin. Yeah, you don't have to. But, you can use the underlying technology to do all this transparency, accountability, reporting burden, for example. We do a lot of issue with that things. Also, who owns what, when, all those things. So hopefully it makes sense. But definitely it's the context, the use cases, and also understanding what you want to do with it. Dr. Hailu, you want to add anything here? መጨመር የምፈልገው ነገር ቢኖር መጨመር ሳይሆን ሳልሳዊ አይ ቲንክ በደንብ ላንተዋወቅ እንችላለን ግን በደንብ አያውቃለሁኝና በዶክተር ያዕቆብ በኩል ብዙ ስራዎችን እንደሰራችሁ አብራችሁ አውቃለሁ። ያንን ሜንሽን ስላደረግክ ቴንክ ለማለት ነው። ሌላኛው
ብሎክቼንን በተመለከተ ጄይ በደንብ ገልጾታል። ግን ለሁሉም አፕሊኬሽኖች የምንጠቀምበት ነው ብሎ ማሰብ አንችልም። ለምሳሌ ብዙ ሰዎች በአሁኑ ሰዓት ብሎክቼንን ሞር ኦፍ ይሄ ፋይናንሻል ሲስተም አካባቢ ላይ ብቻ እንደሆነ የሚያስቡ ሰዎች አሉ። ግን አፕሊኬሽኑን በደንብ ተረድተ ነው ለየትኛው አፕሊኬሽን ሊሆን ይችላል ብለን ማሰብ ከቻልን እንጂ ሁሉንም ሶልቭ የሚያደርግ እንዳልሆነ ጄም ጠቅሶታል። አይ ቲንክ ኮንሲደር ማድረግ ያለብን ያንን አንድ ቴክኖሎጂ ሲመጣ ለሁሉም አፕላይ ስለማይሆን ፊት የሚያደርገው ለየትኛው ነው የሚለውን የማወቅ የራሳችን ሊሆን ይችላል ማለት ነው። ያችን ብቻ ለመጥቀስ ስለፈለኩ ነው። ቴንክ ዩ በጣም ቴንክ ዩ ጄይ ኤንድ ሃይሉ። ሳልሳይ በጣም እናመሰግናለን። ሮቢ ፕሊዝ ጎ አሄድ። Hi, Tef, ይሰማል? ይሰማል። Okay, hi. እንዴት ናችሁ? So thank you for arranging this meeting. So let me make it short. So technical ጥያቄ ነው መሰለኝ። I just joined like 20 minutes ago. Anyways, መሬት ላይ ያለው ነገር አሁን ኢትዮጵያ ላይ the blockchain of Cardano ከሰማችሁት አላውቅም። on the last 2 months or 3 months already ጀምሯል እንትናቸው ከገቡ ግን ቆይቷል። it's been like 3 years መሰለኝ። so ፍቃድ ተሰጥቷቸው already የ5 million ተማሪ እንትን ለማድረግ ፕሮሰሱ ጀምሮታል ማለት ነው። so blockchain ኢትዮጵያ ላይ ያለው አንደርስታንዲንግ አዲስ አበባ ላይ including አዲስ አበባ ብዙ አይደለም because there is a misconception about blockchain እና እነዚህ cryptocurrencies ብዙ ሰው ኤጁኬሽኑም I think understandingም ስለሌለ so ምንድነው it's just basically the blockchain ኢትዮጵያ ላይ የሚደረገው from the technical aspect እንዴት ታዩታላችሁ እና implementation process outcome ምን ሊመጣው ይችላል from your knowledge and not from your experience ተከታተላላችሁ ብዬ አስባለሁ። የኢትዮጵያ አሁን ያለው ካርዳኖ so education system አይደለም መጀመራቸው ጥሩ ነው because there's a lot of ይሄ fake የሆኑ university degrees ምናምን ይሰራሉ በጣም ብዙና ጥሩ ነበር ጥሩ actually it's a good solutions so 5 million የጀመሩት ከቴክኒካል አስፔክት እንዴት ታዩታላችሁ እና that's my question thank you. Okay, so can I take this, Steve? Yeah, please go ahead. Okay, so thanks, Robbie. Definitely. So I don't know at what point you joined in, but mention are going to break down the same what are the penetration in developing countries in Ethiopia? Yeah. So yeah, to add to yours, I think I followed up like 2018 or 19 or so. Cardano, supply chain coffee. Tracking, there was initiative. It was signed by most, I think I know someone, doctor, in that space. Rahel, she was the technology lead, So that I don't know what it is. Also, I attest to what you said. We follow closely the Cardano, education tech for verification of credentialing in a blockchain. Yeah, so this is our goal, and I think in Dalco there are a lot of things in agri-tech, also in the supply chain space. Track የሚደረጉ ነገር ኢትዮጵያ ሄልፕ የሚያደርጉና twofold. One, speed. So it should move forward the needle, one technology enabler ሲሆን value መኖር አለበት እና እንዳልኩ አሁን there is a lot of transparency issue አሉ credentialing education ላይ we don't know, and if you have to supply your degree or your diploma to to work for someone, it should be readily available and you don't have to keep on submitting to 100 people. You can just give them a key to your blockchain digital ID, digital footprint. They should be able to do that, and also that would allow universities to provide that and companies demo they can check, so if Ethiopian Airlines or Ethiopian Bank they want to have somebody they can look at that. So that's very good, and I think the challenge what we see even involved at some level in Ethiopian technology is I think let's do the small thing is
and tangible things. I see a lot of initiative, as I said, in agrotech. Now we have the big one going in fintech, on payment system, POS, So there is a lot of movement, very speedy. I see a lot of companies left and right. Very promising, very young entrepreneurship. Talent pool is amazing. But let's do something tangible. So I don't know where I like to ask the Cardano people, I asked it before too, where is the coffee supply chain initiative? So you don't want to make this like, I think a photo apps. Yeah, we're doing this, stuff like that. So I want to hold these companies accountable. You coming, you are an enterprise company. Dr. Hailu mentioned there, we have to be vigilant. If you come into do work in developing countries in Ethiopia, you should be held accountable. You shouldn't use that as a PR. I know MasterCard doing a lot of foundation stuff. That's good, but do the thing, walk the talk. Cardano or anybody who can come do business with us, we have to, people like you, like us, here, there, we have to follow, we have to put a pressure. In Safaricom, I tweet on Safaricom, when, that money is invested on you guys, we want to see, some kind of, in bandwidth increase, some kind of implementation, So that's what I would say. There is a lot of initiative, but yet remain to be seen. Anyone else, please go and add, Dr. Hailu or Dr. Wondi. Yeah, you can go ahead. Oh, no, I have nothing to add. Just Jay already mentioned everything, so thank you. Wendy, do you have any points? ጄ አብዛኛውን ነገር ከበር አድርጎታል። እዚህ በላይ ልጨምር ብል will be probably repeating the same thing. Thank you. With time we should go to the next question, I think. Thank you, Robbie, for coming. Henok, you are the last person. Okay. First, I just want to thank you, Tesfaye, and all the panelists. It was a wonderful and insightful information and discussion, right? ወደ ጥያቄ ስመጣ እኔ ብሎክቼን ፎር IoT ሄልዝ ኬር ላይ ወይ ደግሞ እንደዚህ ሄልዝ ኬር ዌረብል ዲቫይሶች ላይ እና ቀደም ዶክተር ሀይሉ ከጠቀሰው ጋር ያይዤ ነው። ሞር ሄልዝ ኬር እንትን ላይ ስንመጣ በተለይ ዳታ ላይ ስንመጣ ቅድም ዶክተር ሀይሉ ጠቅሶታል። ሞር ሴንሲቲቭ የሆኑ ዳታዎች እና ብዙ ነገሮች አሉ እና ግን ብሎክቼን ላይ ያንን ነገር እንትን የምናደርገው ከሆነ እንደምናውቀው ብሎክቼን ላይ ሞር ከፕራይቬሲ እና ከኢሚቴቢሊቲ ሌላ ኢትስ ፐብሊክ ሌጀር እና አንድን ለምሳሌ የሄልዝ ኬር ዳታ ኢንቴግሬት ብሎክቼን ላይ ካረገን ኢስ ጎን ቢ ፐብሊክ ሌጀር እና ምናልባት ያ ዳታ የማን ነው ባይታወቅም ያንን ዳታ ግን አስ ፐብሊክ ሌጀር እንትን ላይ ብሎክቼን ላይ መልቀቁ ትንሽ ሴንሲቲቭ አይሆንም ወይ ደግሞ when it comes to health care data ብሎክቼን በሌላ መንገድ ልንጠቀምበት እንችላለን ወይ ደግሞ እንዳለው ነው? እንዴት ነው ከሴንሲቲቪቲው እና ፐብሊክ ሌጀር ከመሆኑ ጋር ብሎክቼን እሱን ትንሽ እንድታብራራልኝ ፈልጌ ነበር። Thank you. Okay, so I can take that. So thanks, that's a very valid question, and it's good to see you are working on the same space, and of course we'll connect in directly. So that's been asked a lot of times. I work for CDC. CDC is a a highly integrated agency, and we collect a lot of data, and the data is PHI, PIM, identifiable information anthem directly and indirectly identify American. It could be your social security, maybe not, maybe just address my age. You might say Jay in this area of Atlanta, this age, this kind of thing. So extended attribute. Nayan Hudlo, secure marriage, I think Dr. Hailu Abrar Total again. When we go to implement a blockchain, there is this thing, it has to be, for people who follow in Ethereum guys, hey, a blockchain, if it's not public, it's not a blockchain. They have a valid things, The whole blockchain is like you broadcast node. So you have that data democratization. Everybody knows what it is, make it transparent. But that doesn't work for enterprise. And that's why Ethereum doesn't scale. Companies like Hyperledger, they came and they address that, hey, you can do a public ledger, a public blockchain. Also, you can do a private one, which is closed. And they say, well, it's a private, it has no value. Then the balanced one, which always I propose for my clients, is a hybrid one. There are things you want to share with public, you want to make it transparent. Also, there is things you should keep because you are,
a corporate citizen is accountable for that. So you might want to publish nutrition data for CDC. Here is, how people eating, how people living, aging, the trend. For example, we do now we are doing predictive analysis for COVID effect. How people were stressed, what was the factor, the kids, like my kids are teenagers, I have 2 daughters, how they went through this. So that data can be useful in the future. So for pandemic, predictive analysis, so that can be shared. Kids between age 16, 20 was stressed. They spend a lot of time on TikTok. What the effect of that, Instagram, they're body conscious, versus, hey, the people in the southern region of the United States, they didn't do masks, they didn't care in this city. So that are a little sensitive data, so maybe that will be on a private blockchain inside. So having that balance is the key for me, having a private and blockchain and a public blockchain, it will address that value of transparency for the larger public. Also, it will allow you to do your business with compliance, with regulations and the law. The law is very important here. If you are talking, law in privacy is very big in here. Even much bigger in Europe, you have GDPR and the right to be forgotten. So that even bring a lot of challenge for blockchain, how I'm going to erase that data. So I would, propose always use the use cases, understand your business cases, and implement that workspace for your clients. Wendy or Dr. Hailu, feel free to add anything. Yeah, so Jay እንዳለው ማለት ነው Jay እንዳለው ብሎክቼን ለመጠቀም ስናስብ መጀመሪያ ማለት ነው want to use blockchain ብለን እንጠይቃለን ከዛ የተለያዩ series of questionዎችን መመለስ አለብን whether ብሎክቼን መጠቀም እንፈልጋለን ወይስ አንፈልግም መቼ ነው private blockchain የምንጠቀመው public የምንጠቀመው ወይስ hybrid የምንጠቀመው እና ለምሳሌ ከነዛ ከሚጠየቁ ጥያቄዎች ውስጥ ዴታቤዝ ያስፈልጋል ወይስ አያስፈልግም does it require shared የሆነ right access ያስፈልጋል or not right የሚያደርጉት ወይም ዴታውን create የሚያደርጉት are they trusted actors or not እንደዚህ አይነት ጥያቄ do you want or do you need third party የሆነ involve ያደርጋል ወይ is access ላይ functionality ላይ ነው ወይስ control ላይ ነው depend የምናደርገው ትራንዛክሽኖቹን ፕራይቬት ነው ወይስ ፐብሊክ ናቸው እንዲሆኑ የምንፈልገው ያን በዛ መሰረት ጥያቄዎችን እየመለስን ነው private ወይም public ወይም combination ወይም hybrid blockchain select የምናደርገው ማለት ነው እና like Jay said depends on your use case ማለት ነው vary ያደርጋል ማለት ነው እዚህ ላይ ይቅርታ ተቀጥል ነገር please go ahead. Okay, yeah, just ወንድም ያሁን የጠየቀው is about public leisure. There are some people who don't even like to hear about blockchain, by the way. የተወሰኑ የሆኑ ሰዎች አሉ ብሎክቼንን መስማት የማይፈልጉ because of just the definition of public ledger functionality. Like a public ledger ነው ስለዚህ publicly information like ቀደም እንዳልከው health care ላይ private informations should be just closed የሚል ስላለ መታየት የለባቸውም they have to be secured and they have to be private የሚል ነገር ስላለ ይሄኛው ደግሞ public ledger ነው publicly ሊታይ ይችላል በሚለው definition ምክንያት ብቻ in universities or companies there are some people research ብላችሁ ስታመጡላቸው blockchain no I don't want to hear የሚሉት just ያንን እቺን definition ብቻ በመውሰድ but it doesn't mean that everything is just public there is also there is a neural network just in neural network there are edge nodes and also hidden nodes in between right just azim lai there is a hidden chain just between the sender and the receiver part but there is a way also to make it private and secured
So ራሳችንን ፐብሊክ ሌጀር ነውና everything is public በሚለው definition ውስጥ ራሳችንን ማየት የለብንም. There is a way that can make it private and secure. Okay? ያንን እችን ለመጨመር ያክል ነው። አሁን እችን ያንተ ያልካትን ወንድሜ ብዙዎች አይደሉም የተወሰኑ ሰዎች በቃ ኢቭን በቃ ብሎክቼን የሚባል ነገር መስማት አልፈልግም ብለው ራሳቸውን ዝግት ያደረጉ እኔ አንተ ዩኒቨርሲቲ ላይ አንድ ፕሮፌሰር ስለገጠመኝ ነው በቃ ስለ ብሎክቼን አታንሱብኝ የሚሉ ሰዎች አሉ ለማለት ያክል ነው እችን ዴፊኒሽን በመያዝ ግን ያ ማለት ትክክል አይደለም ለማለት ነው አንተን አይደለም ትክክል አይደለም ብለው ምንድነው እንደዚህ ብለው የሚያስቡ ሰዎችን ለማለት ያክል በጣም አመሰግናለሁ ሁላችሁንም ሄኖክ በጣም thank you for the questions. I'm going to move it to the audience. አንድ ጥያቄ ደግሞ ከኦዲየንስ በባክ ቻናል ተልኮ ነበር ለወንዴ ነው ዳይሬክትድ የሆነው ወንዴ can you respond to that? Yeah, so thank you ቴፍ ጥያቄውን ሼር እንዳደረከኝ ለኦዲየንስ ለመናገር ያክል ምንድነው one day can you ask Wendy about Chesapeake Cyber Institute? Yeah, so idea about Chesapeake Cyber Institute እንድናገር የተጠየቁት So Chesapeake Cyber Institute, it's a cybersecurity training and consulting institute, 2021 established. I am a co-founder. Started basically my PhD advisor with Dr. Richard Dino, but I'm vast on experience in cybersecurity. He served in the NSA for 33 years, Kazam education Morgan as a professor 20 years, so 50 plus years experience alone. He's የመጀመሪያው person ነው cyber security ቀደም እንዳነሳው cyber defense education ወደ ሞርጋን ስቴት ዩኒቨርሲቲ እንዲመጣና የዩኒቨርሲቲው ፕሬዚዳንት አድቫይዘር ነበርና ኪክ ስታርት ያደረገው እሱ ነበር እና we have a program ከዛ በባችለርስ እና አንደርግራድ የሚሰጥ even they have a program called Master of Engineering in Cyber Security by US Navy fund የሚደረግ so students የሚገቡት automatically recruited ሆኖ ነው የሚገቡት ማለት ነው to 1 year process ሄዱ so እኛ ምንድነው ብዙ ዩኒቨርሲቲዎች በአሁን ሰዓት ላይ they have outreach program አላቸው like in George Washington ተወስዱ they have Flatiron School focus የሚያደርጉት ምንድነው boot camp ላይ ፎከስ በማድረግ ወይም ደግሞ በጣም ከስተማይዝድ የሆነ ፕሮግራም so እኛ ምንድነው one of the other founder his name is Buckner PhD candidate ነው he used to also teach እነዚህ cyber ተማሪዎችም ማለት ነው ሞርጋን so we had an idea ለምን cyber security መማር የሚፈልጉ ወይም ካሪየራቸውን ቡት ስታርት ማድረግ የሚፈልጉ automatically ሙሉ ፕሮግራም ተምረው ከሚሄዱ customized ሆኖ with that CACD NSA እና Department of Homeland Security knowledge እና learning unit ያዙትን somehow የSTEM background ካላቸው and if we see that they have good motivation they can kickstart with a cyber program እና ፕሮግራሞቹ ምንድነው ኢንክሉድ የሚያደርጉት ኮር የሆኑ የሳይበር ሴኩሪቲ ኮርሶችን እና ቡት ካምፖችን ኢንክሉድ ያደርግና እነዛን በተለያየ ታይፕ ኦፍ ፎርማት ላይክ ቬሪ ኢንቴንሲቭ በሆነ ወይ ፉል ታይም ቴክ ማድረግ የሚፈልጉ ኦር ሎንገር በሆነ ታይም ደግሞ ፓርት ታይም ሆኖ ለሚሆኑ ሰዎች እንደ ትሬኒንግ ኢኒሺዬቲቭ ተወስዶ ከዛ ለሞርጋን outreach program ለመሆን ነበር ስታርት ያደረግነው and as we go ደግሞ እንትን ለማድረግም ነበር ኮንሰልቲንግም ለመስራት ነው early startup ነው so ጀመርን ሁሉ ነገር ካለቀ በኋላ last time ላይ we discussed እና set up ያደረግናቸው ማቴሪያሎችን live ስኔድ how is going to go በሚለው ካወራን በኋላ okay I may get some students Ethiopian American Technology Network EAT Telegram ላይ የምታውቁት ከሆነ more than 2600 people አለበት እና I can bring in some students at the same time serving our community ይሆናል በሌላም በኩል ደግሞ win-win ነው ተማሪዎቹ they will give us a feedback how it goes so that fully launch ስናደርግ
ፎርማታችንን ማስተካከል ያለብን ነገር እናስተካክላለን ብለን የጀመርነው ነው ሶ ከረንትሊ የተወሰኑ ተማሪዎችን ከዛን ኔትወርክ ላይ ሪክሩት አድርገን we are giving them a pilot free የሆነ training ነው they like it so far ባለው ሁኔታ እና as we go አላማችን እንዳልኩ ማለት ነው ሳይበር በጣም broad ስለሆነ people struggle to get the right type of program ማለት ነው and then people veterans መተው ካሪራቸውን bootstrap ማድረግ ሊፈልጉ ይችላሉ or they want to change they may have some same background ይኖራቸዋል እና እነሱን customize በሆነ ሁኔታ ክላሱ it's not like online you go take the material read አድርገህ ቪዲዮ ዋች አድርገህ መውሰድ አይደለም it is a combination of a classroom live zoom class ነው basically and then በጣም ኮርሶቹ with hands-on project supported ናቸው very customized learning and knowledge unit እንዳልኩት ማለት ነው and then boot camp አለው everybody ከዛ ላይ የሚያስተምረው ሰው industrial and academic experience ያለው ነው combination so as we go expand ያደረግንና outreach ወደ ኢትዮጵያም አፍሪካም currently ቅድም ዶክተር ያዕቆብ አስታጥቄን ሜንሽን አድርገው ነበር ሳልሳዊና ናይጄሪያም ሪች አውት ያደረግን ነው there are some people who want to work with us ምክንያቱም they take a lot of governmental projects in cyber security እና they want us to train የነሱን የገቨርንመንት ኢምፕሎይዎች ማለት ነው እና እንደዚህ አይነት ኤክስፓንድ ያደረግን ነው hopefully በደንብ outreach ስናደርግም ወደ ኢትዮጵያ ሙቭ ለማድረግ more people recruitም ለማድረግ አላማ አለንና it's early stage startup ነው I hope I answered your question ብዬ አስባለሁ Thank you ዶክተር አንዴ በጣም እናመሰግናለን ጥያቄው እንግዲህ ካልተመለሰ በእርግጠኝነት ሪች አውት ሊያደርግ ይችላል ቾም ሶ ወደ ማጠቃለሉ እየደረስን ስለሆነ አንዳንድ ምናልባት ልትሉን የምትችሏቸው ነገሮች ካሉ ለእናንተ እድል መስጠት ፈልጋለሁና ምናልባት ያልተናገራችሁት ሪሶርስ ካለ እሱንም ደግሞ በዛው አንድ ላይ እንድትናገሩ I'm going to give the chance to Dr. Hailu first and Dr. Wonde and then Jay እንትን ትለናለህ ምትሏቸው ሞቲቬሽናል ሊሆን ይችላል ሪሶርሶች ሊሆን ይችላል anything you want to say just እኔ መናገር የምፈልገው ሁላችንም ቢያንስ በተለያየ ቦታ ያለን ወደ ምዕራቡም ወደ ብቻ ከሀገራችን ሁላችንም በየቦታው ነን ያለነው ስለዚህ የመጣንበትን ዓላማ የምናውቅ ይመስለኛል I think for vacation አልመጣንም የመጣነው አንድ ነገር ጎል አድርገን ነው የመጣነውና በጣም ሁሉ ጊዜ የሚቆጨኝ ነገር ቢኖር የኢንፎርሜሽን ኤክስቼንጅ በመካከላችን ብዙም የለም በጣም ኦፖርቹኒቲዎች አሉ እዚህ ሀገር ላይ ኦፖርቹኒቲዎችን ደግሞ ማወቅ የምንችለው በዚህ አይነት ኢንፎርሜሽን ኤክስቼንጅ ሚዲያን ተጠቅሞ ለማንኛውም ሰው ማስተላለፍ የምናውቀው ምክንያቱም we shouldn't go a long way to reach to our goal there are some ways that we know and we have to share it for others so እኔ ማለት የምፈልገው ዛሬ እዚህ የተገናኘን ቢያንስ እኛ የምንችለው እኛ ያለፍንበትን ሊሆን ይችላል እንደገና ደግሞ መልካም ነው ጥሩ ነው ብለን ያሰብነው ተናግረናል ይሄ ማለት ግን ሁሉንም እኛ ተናግረናል አውቀዋለን ሳቢ ግን ሼር ማድረግ ያለብን አድርገናል ሁላችንም በያለንበት ለሌሎች ሼር ማድረግን የራሳችን የሆነን ህዝብ ፕሮሞት ማድረግን ፕሮሞት የምናደርገው ደግሞ ብዙ አቅም ያላቸው ኢትዮጵያውያን ኤርትራውያን አሉ ግን እነሱን መጠቀም ባለመቻላችን ምክንያት ጎላችን ጋር ለመድረስ ረጅም ጉዞ ረጅም መንገድን ተከትለን ነው እየተጓዝን ያለነውና ቢያንስ ያንን ሼር ማድረግን እንልመድ አንድ ነው ይሄን ነው መናገር እንፈልገው ሁለተኛው cyber security ላይ በብዛት አሁን ተነጋግረናል I can assure you that it's just a new era on cyber security so let's focus on that just what is that
ሙቭ ብናደርግ አንጎዳም። ቅድም ለመጥቀስ እንደሞከርኩት ከሌሎች የስራ መስኮች ሁሉ 25% የበለጠ የስራ እድል ያለው ሴኪዩሪቲ ላይ። ሌላኛው ነጥብ ደግሞ ማምለጥ ስለማንችል ከዚህ በኋላ ለራሳችንም ለሀገራችን ለዓለምም ኮንትሪቢዩት የምናደርገው ነገር አለ። በጣም ግዙፍ ሰፊ የሚያስፈራ ግዙፍ ነው፣ ሰፊ ነው፣ ግን በጣም የሚያስፈራ ነው። በቀላሉ ራሳችንን ትሬን የምናደርግበት ፊልድ ነው እና ስፔተርቾች ለማለት ነው። ብዙ ኦፖርቹኒቲዎች አሉ። በማንኛውም አጋጣሚ እኔ ፐርሰናሊ መርዳት የሚችለው ነገር ካለ በማንኛውም ጊዜ አንድሮይድ ለማለት ነው። ቴንክ ዩ Dr. Hailu. Dr. Wande, please go ahead. All right. So, በእኔ በኩል specific on the take or information technology ላይ advice ማድረገው ምንድነው? US አሁን ለምሳሌ እኛ ባለንበት በጣም broad fields አሉ። ወደዛ area move ለማድረግ especially for example if you are background ከሌላ ሊሆን ይችላል ግን you know some of the academic background ያለን maybe ወደዛ ላይሆን ይችላል ግን I would say በጣም bootcamp ፕሮግራሞችን እንደዚህ customized የሆኑ ፕሮግራሞችን በመጠቀም ወደዛ area move ለማድረግ it's easier not you know to take those kind of opportunities stick with that commitment እና explore ማድረግ better የሆነ opportunity ይሰጣል ብዬ ነው የማስበው and then you know at the same time በዛም ፓዝ ካለፋችሁ you know giving back to the community is በጣም አሪፍ ነው and be bold I mean አሁን ለምሳሌ የሆነ ፕሮፌሽናል እንደዚህ ብታዩ reach out አድርጎ ለመጠየቅ bold በሆነ ሁኔታ ወደ ኋላ አትበሉ and then for students undergrad ለሚገቡት በቴክ ኤሪያ አንድ ምሰጠው አድቫይስ ምንድነው በጣም ብዙ ልጆችን ባየሁት ሁኔታውን ለምሳሌ አስተምራለሁ ነው አንደርግራዶችን ሲኒየርስ እና ብዙዎቹ ተማሪዎች እንተና አይወስዱም they don't internship ወይ አይገቡም ወይ ሪሰርች ላብ ጆይን አያደርጉም ግን እና they try to do jobs ማለት ነው ከውጭ እና ያ ጊዜያቸውን ይወስድባቸዋል እና ኤፌክቲቭ አይሆኑም ትምህርት ላይ ማለት ነው እና ሌሎች ተማሪዎች አሉ they join research lab join ያደርጋሉ እና ብዙዎቹ ፈንድ ሲመጡ for example የናሽናል ሳይንስ ፋውንዴሽን NSF ፈንዶችን ብታይ ይሄን ያክል number of students undergrad ይሄን ያክል number of students grad student መግባት አለባቸው ምናምን ብለው ይመጣሉ እና the professors are willing to take you in ማለት ነው to satisfy ያላቸውን requirement እና US education free አይደለም you going there paying ማለት ነው ስኩል አቴንድ ለማድረግ እና the research labs ግን they pay you to teach you ማለት ነው እና እንደዛ አይነት ጆይን ያደረጉ ተማሪዎች ምን ያናሉ ፕላስም ደግሞ የኔ ያክል አያጨናንቁም ብዙ ሰው ኮሚት ለመሆን ትንሽ ይፈራል ግን it's a very short number of years commitment ግን በሚወጡበት ሰዓት ላይ I have seen ማለት ነው first hand research opportunities ይወሰዱ ተማሪዎች ወይም አሁን some of them የምንወስዳቸው ተማሪዎች ሪሰርች ይሰራሉ and then the next ላይ አሁን ለምሳሌ junior ወደ senior በሚደርሱበት ሰዓት ላይ they start doing internship companies ውስጥ summer ላይ instead of doing some summer job you know maybe some you know convenience store or whatever they do ማለት ነው እና finally recruit ያደርጓቸዋል እና ሲገቡ more confident ሆነው የሚገቡት probably more than 2-3 internship ይሰራሉ ማለት ነው throughout their bachelor's program እና hands-on knowledge develop አድርገው ይወጣሉና those kind of things and approach መጠቀም ጥሩ ነው ብዬ አስባለሁ based on my experience that's what I have Jay if you have anything to add please go Okay, sure. So I think Dr. Hailu and Dr. Wande have covered majority of the topics. I mean, we can talk about this for a day in 2 days. But just to reiterate a couple of things, opportunity in two spaces now. Currently I'm in two spaces, both academia and in enterprise. And in the academic, I think you should be able to take expert. You know, I think Ethiopia, you know, you need to be very aggressive. Information is sometimes it's a Google away news ነገር አለ እና
አሁን ዶክተር ወንዴና ዶክተር ሀይሉ እንደጠቀሱት በጣም ዋይድ ነው። እኛ እንኳን ሞርጋን ስቴት ዩኒቨርሲቲ has a lot of fund አለው. They need people. ዶክተር አስታጥቄ ለወደፊቱ በዚህ ቶፒክ እንነጋገር ብለን አስበናል. Seek that and use, take advantage, be aggressive, reach out. እኛም ሶስታችን አለን, ሌሎችም አሉ. By university, we have Howard people, Morehouse, everywhere. Try to reach people and that on it. ያ ነው እና ኦፖርቹኒቲው አለ, ገንዘቡ አለ, ደግሞ ፍላጎቱም አላቸው ፕሮፌሰሮች እና እኛን ደግሞ ስለያዩ ስራችን ስለሚያዩ አንድ ነገር እንዳየው እኔ ለምሳሌ በዶክተር ሀይሉ ነው የገባሁት ትምህርት ቤት። ዶክተር ሀይሉ እዛ ስለሄደ እኔ ስገባ በቀላሉ ነው የገባሁት። አይ ዋና ዱ ሪሰርችን ራሴን ይሄን ሰራለሁ ብላችሁ ብዬ ነው የገባሁት እና ያ ለምንድን ነው አወር ፕሮግራም አድቫይዘር ዶክተር ኮኒጌ የወሰደኝ ቢኮዝ እኛ ስራችን ጥራት ያለውና ውጤታማ ስለሆነ ዶክተር ሀይሉን ስላየ ይሰራል ነው ያገባው። እንደዛ ነው ተያይዘን የምንሄደውና once we get in they know we can deliver, take opportunity ማለት ነው እና reach out to me, to all of us. Enterprise level ደግሞ cyber security in general, even blockchain is very hot. የኛ ካምፓኒ we cannot hire enough. For example የኛ ካምፓኒ homeland security ራን የምናደርገው ጠቅላላ እና it's a very wide, እንደምታዩት every day they've been knocking doors everywhere. And we cannot hire enough. I hire in Irase, I can refer people and I take advantage of. And I think cyber security is wide. Some people cyber security by hacking, or you have to be white hacker or black hacker, whatever. No, you don't have to do coding. There are compliance, 6 months course, and አንዳመት course. You don't even have to know coding. Compliance የሚባሉ ነገሮች ቼክሊስት የሚያደርጉት ነገር ሁሉ እሱን መስራት ይቻላል እና ያ ደግሞ ቀላል ገንዘብ አይደለም. to the tune of 6 figures ነው የሚከፈለው እና a lot of US veterans አሁን እኔ ከኔ ጋር ፒር የሚሰሩ CDC HHS they don't even have a college degree የላቸውም. አንዳመት ኮርስ ወስዳለ 6 ወር ወስዳለ ይደልባል እና even for people who transition from other fields early ኢንተር የሚያደርጉ ሰዎች ሁሉ in addition to their current career ይሄን አድርገው መውሰድ ይችላሉ ኢንትረስት ካለ ማለት ነው። just to summarize it, it's going to grow. I mean Dr. Hailu ባረጀው ተጠቅሶታል። ይሄ የሚያልቅ ነገር አይደለም. the more technical things are connected, IoT ከሆነ the more technology advance ሲሆን ምንድነው የሚሆነው? security will be front and center period. አሁን ዶክተር ሀይሉ ቅድም በጣም ጥሩ ነገር ሰውሳል። አሁን እኛ we have ግድቡን አለን, GDR አለን. We worry about people coming, bombing, coming. This no, they could put you down in it's just a 2 line of code, and now yara so security apparatus so national treasure protect marara, so we have to be ready. Now education, no, we have to be empowered with the Western, we have to be empowered with the technology. Now beside personal gain hullo where you protect your interest is essential no ማለት ነው እና it is wider, it's going to grow. So if people interest ካላቸው እኔን privately ዲሽ ማውጣት ካላቸው ኢሜል ሼር ይደረጋል. And we have a lot of people in Comaco in DC area የሚሰሩ አሉ, so in cyber security, in big government agencies, so we'll be able to connect and help out. And thank you, Tiff. በጣም አመሰግናለሁ ጄ። በጣም ሁላችሁንም እጅግ አድርጌ አመሰግናለሁ። ኤክስቴንሲቭ የሆነ ኬሪየራችሁን እንግዲህ በዚህ በአጭር ሰዓት ዲስከቨር አድርገን አንጨርስም እና ያው ከጄ ጋርም ከዶክተር ዋንዴም ከዶክተር ሀይሉም ጋር ደጋሚ ደግሞ ጊዜ ይኖረናል in the future in 3 months ምናምን በድጋሚ ደግሞ ሞር ኢን ዴፕስ እናወራለን። ሌሎችንም ኦፖርቹኒቲዎችን ደግሞ ዲስከቨር እንደምናደርግ ተስፋ አደርጋለሁና እጅግ አድርጌ አመሰግናለሁ ጄ ይሄንን ኮኦርዲኔት ስላደረክና ቲምህን ሰብስበ ጓደኞችን ሰብስበ ስለመጣ አይ ኖ ሌሎችም ሊመጡ የሚችሉ ሰዎች ነበሩ። ኔክስት ታይም ሞር ሪፕሬዘንታቲቭ ከእህቶቻችን ደግሞ እንደሚሆኑ ተስፋ አደርጋለሁ። ታንክ ዩ አመሰግናለሁ። this is a platform በጣም ኢምፕሬሲቭ ነው። እኔም ያገኘው በሊንክድኢን ሪሰርች ሳደርግ ነው እና having this in that being digital space መኖሩ እንዲ ኮኔክት አደረገናል። ደግሞ ዶክተር ሀይሉና ዶክተር ወንድሙ ጆይን ስላደረጉኝ አመሰግናለሁ። መልካም ቀን አሁንና ኢትዮጵያ መልካም ምሽት። hopefully we'll talk to you in quarterly basis. Yeah, thank you so much everyone. ሁላችሁንም እጅግ አድርጌ አመሰግናለሁ። እንግዲህ የዛሬውን ኮንቨርሴሽናችንን ጨርሰናል። መልካም ሳምንት፣ መልካም ጊዜ፣ መልካም ምሽት ይሁንላችሁ።